le o mai o le nei vaenga o le aso i le langa ina o le tautua le sifongo le tai o fo pe ona masani ai mo loutou pa ia ma loutou mamai. Ia, ona whapea leo so mai tō manatu, alo mai a. Si o tātou amata mea lava i le atua. Ona a ngā ilo lea i fuafuanga pe ona masani ai le ni whale lesi malana tautua i le aso ma le aso. Si o tātou vivi i atu i le atua i sona vi inga. Ua tātou iai le si ui fo'i o fe au mga luenga o le niwa yaso. O lea ua manino ai lava i lo tātou pale whea ngai ma le atua. Lona le tau ma mao mai tātou. E pe iala o na o tātou vivi i le ne yaso. E ale manatu. E te tau ao na whaiwhai pea i aso uma o le soifua ma le ola. Taimi pānga noa o le tangata lava ia. Ilo na pale whea ngai ai ma le atua. E au ao na o tātou vivi. E te nane whoi o whala tonga. Ua whatuina e o tātou tangata. Wa lava whala tonga ese au fia i mai kalesia. Ua atofa whoi taimi e vivi i ai i le atua. Pe foi la o le nei aso. Le fo longa mai lava le amatanga o le nei vai aso. Sa le au no lava ma whaafati a tā mai e tutupu mai. Ua malei fo mai foi nisi o le paia o le atunu ui whaanoa noanga i le nei aso. O tūlanga aia e avea ai lo tātou manatu. Ma o tātou whesilingi ai.
Po lea se o tātou wa ai atu i le atua malo nā lofa. Wa tutupu ai i whaingata. Wa o mai ai ia i tātou whaanonoanga. Pita iane. A mafuta lama i le atua. Vivi i a teia. Na to mali a leo le loto. Whaai i unga lao le nei vai aso ia maa lor folau. Maa lor ngā lulue. Ai a tele ani a tātou whaafitai. Tele ni mea tātou te lafo i aila tātou whaamalo. E se alama e iti ai o na ave mo le atua. E awa o na o tātou whaatele pea. Ma o tātou manatu i ai. Awa e ui ai no tātou le ato toa. Tātou savalinga fo ili nei vai aso sa tele lama i no tātou. Whaatua tua na ilo nā lofa. Sa tele lava i no tātou manatu ane ilo tātou malosi. Ti ngā fo i mawhainga tae pe o na pai mai nisi fo i o ainga. E te nane fo i o nisi ua whaalou le mangai le nei vai tau tūlanga o le soifuanga po le aalo i luma pe alo i tua le sa. O le atua lava e whaalau le lia mea uma. Pe ao tātou fesilia ni lava ia i tātou. O fea o le a tātou maua i se mapusanga i nei whaanonoanga ma nei whaingata. Olo ia i tātou lama le tali. Ai ono olo tātou aunga te tā lama tātou te watu i le tua. Ai olo whaatali tali mai pe olo tātou tua ia i tātou. Po le a whape i o no tātou a watu o tātou mana onga ia te ia. Ai awa fo ina i wha mua na mana onga. E awa au no tātou vivi. Wha ne e lona suafa pa ia. Wha aftai ia te ia i ana fo ai. E anu ai malana wha soa pa ia mo tātou. E renga teile. Ona tātou wha mau lalo ia te ia ono totu ngā ua o tātou whatu pea. O tātou fia e whatino. Ia o tātou lea mana ia lona alofa. O se whaamanatu le nā le si uwhanga le tai au whau. A wālo tātou sa walinga i teimi whaai o le nei vai aso. Ina nek to e se sea i lava le tātou filifili. Ia ona tātou pa ua tu lea i le leanga. Tātou malanga whaatasi ma le li, tātou filifili whaatasi ma le tātou tua. E tonu masao ai mea uma tātou te whai. Hao tātou iai le whai unga o le nei vai aso. Manu ia au tau whe au mga luenga e pe o na masani ai. E leanga le leo le tua e te ina ai lo na file mu. Ia o na manu ia ai leo mea uma. Tātou wha maulalu le talo. Ele ielo mātou ta māpa i ai. Le ta mālawala ua fio e te le tu au noa ina i mātou a mātou ngā lulue i le nei vai aso atoa. E te nane whae o le nei aso. O mātou o file mu mai le li ie. Ia mātou whi au mga luenga. E whaatino i luma o la o fio. Ai lo ia i mātou se ato toa. Ile ai fo so mātou i loa. E mātou te ngalue ina ai. Tofi wa e vala uina ai mātou. E whaamata e whaingo fie la mātou wa ai ma le mai tau. Awa ua māsania i mātou. E pe tai a mātou o ese loa malau o fio. O mātou ave ese ina fo i manuia mai mātou. Ai le o lo fina ngalo lea. O lo lava fina ngalo lea li ie ina o yo mātou mau wha manga i lo alofa. Mau wha soa winga ese mātou te manuia ai. E pe tai o no i mātou te wha mau lulunga i o mātou manatu. O le mafu anga fo i leo o le mātou se to o malau o fio. Ai watu pe ala mātou whaaftai ia te oe lei titi lea i o mātou roto. A wawa e whatau taia le soifua ma le ola o tangata. O manui ai mea uma e pe ono mātou iai le ni aso. Atasi e male anoa noa i o mea uma le li i e wa e whaia mo i mātou. O le vi inga lama e fo i a te oe. Mala mātou nauna watu le tamai. Ina ia e talia alofa mai la mātou whaasifo atu i a te oe le ni aso.
o la mātou māwhutanga mau tangata, a o mātou tautuaina. Le li ie mātou te manatu i o mātou loto ina ia sao mauli, ma ia le leo na o mātou ngā lulue, e ta pena ai se vi inga mo lau fio. A o le whanau na watu le nā ina ia e sila alofa mai. Mātou tua te pēr i lau fio le whaulanga au tangata i le tau whae ui unga o le nei vai aso. E o lo tāpina pena ua le sāpati a tai au. Lo ua sāpa ia i nisi fo i o vaenga o le lalulangi nei o lo o iai o mātou tangata. Mātou ai oi le tamae i lau fio. Ina ia e whatau teia i le file mu ma le toa malie. Me se fo i le nei atunu o mātou whai malo ma whai atunu iai. Ina ia e lofangia i mātou umalama. I e le manuia o lau fio. E ulele iai mea mātou te whai. Mātou tu inatu i ate oil tamae. Ainga ua po ia i whaanoa noanga i le nei vai tau. Ona onisi ua pele ia i lato ua e a mia o lato soifua. Wha mole mole le tamai. Se ia e wha mawhanawhana ina i lato umalava. Mātou maua pēr le toa maalie ma le file mui o mātou langona. A wā o le ungalava lea o la mātou whaulaunga ma le malanga o whaia nei. Le atua o mātou ai oi i ato oi. A wā noa noa i lava o mātou wha le tonu ma mea ua pa u se ai i lau fio. Lo mātou tamai, wāng sala lava i mātou ilu mo lau fio ma lau singa le whanga pa ia. Wha mole mole le li e. Se ia e wha mangalo i mātou. Mangalo lo mātou le wha maoni i o mātou tiu te whai. Le li e mātou te wala au i ato e se ia e awa o ina pea o mātou loto. Ina i o mātou manatua le alofa o lau fio. Na lawe ina ai o mātou o la ang sala e ala i le totom ma le tino o lo walupelo i Jesu Keriso. O le nā le taulanga e wha mua pe i mātou loto. E vivi i ai a te oe ua ua mawai lo mātou manga longa i lau fio. Ia le tua mafuta ina e lau fio o mātou ola i le ni aso. A mātou o i le si uima. E tāua lunga o mātou ngā luenga i le ni aso. Ia o mātou vivi i lama i a te oe leo noa. Ia o le nāle te talo. Ma leo lenga watu i nātu whaatasi mana tu na tunga i loto ma manatu tai to tasi o utangata. A o lau fio lama e whaataunu ina ilu lama whina ngano pa ia. Ia ono Jesu Keriso lea li imalo mātou whaaola ua te talo atu ai nei. Amen.
Ia, nā tua sao ilangi le maua te a foi le fitu tai mutangi tu sai o le tātou wha polo ma le tātou wha sangi lo tātou te paau le langi. Ia ona o mea lama e te tau ona o tātou whai. O a lava tau rumanga e pi ona masani ai lo tātou tunu. Mua lava ona o tātou atu lo tātou tua. Ia, ona wha solo ai lea o fua fuanga e pi ona mafuai ona mafuta. Pe foi la o le nei aso. Ia, ma le tau mawhai atu o lo wharua lese o si ufonga le tai au fau e tau tua lo tau pa ia. Ia o le nā. Ia ma le anganga wha nau pea i lo tātou tua. Nā te wha fonga ina sa tātou te talo atu ia te ia. A o vi inga mo lana fio ina ia o na talia mai. A o le wha whailoa ia lo whalua lese o si ufonga le tai au fau mo lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Ia, mātou te le whaatauanga vale i ai, whainga tā, le atunu mamala o le atunu tofi, mai lava i o na maunga maurunga se i o lava e maunga iti mātou te whaawhiloa i atu i ai, e whainga tā i lo mātou manatu, ia ina ne avea malape o sa mātou tautua, ia pe ao mātou waluroa, ia e mātou te le awhi atu a wā, lau tau whi tā pua i mara sila mai, whaatalo whātu ai la, i pa ia o lo tātou tunu. I iona i tū te tele, ia, ai mise lava pa ia whaaleanga nu, mātou te whaawhelo ia toi le nganga whaalualo. Ia, e le toi tau pāpau ina whaatupe o mumuli sa mātou whaamatalanga pa ia. Pa ia lava mai le mamau i o lava i le whaamamau, mātou te whaatalo whaatu ai le nganga whaaloalo. Ia, nā lofa talofa lava mālo o soifua manuia. Ia lenga te leo pa ia whale kalesia. Whata whaitaulanga ese ua tāpua ia ai e lo tātou atunu o Samoa ma tangata uma ia le tua soifua. Ia mātou te whawhiloa ia tu ia te utou whiau i le tala lei. Au na te tofi ma leo whaingaluanga pa ia le tua ma utou whale tua. Ia mātou te whawhiloa ia tu le nganga whaaloalo talofa lava. Ilenga te leo pa ia whale malo i tūna lua. Le malo tuto tasi o Samoa, ia te nane foi le whainga malo wha teritoria Amerika Samoa i whainga tui le manua, ia mātou te whawhiloa ia tu le nganga whaaloalo. Ilenga te leo. Ele whangaroina e o mātou manatu le tāpo inga o tātou tina mata mā mātutua. Ia mātou te whaatalofa nganga whaaloalo. Ilenga te foi i o tātou matua tausi. Ia a ore pa ia o Samoa ua mafuta mai e whaawhiloa ia tuela le ngang whaalalo ia alito o pata i lenga te leo le sunga ia Suasua Ioane whanene toma ita ia Evelyn Brown talo whalama o le whaawhiloa ia tufo i ia Royce Meli Epa tia e whapena fo ona whaawhiloa atu si o teile mafuta mai Australia e te vise malo lama vise aftai le tuo le nai manuia ia talofa i lo taupa ia e whaawhiloa ia tufo i le mafuta mai o le wharetua o tei fono se mātou i kalisia le wharetua ia tino pētaia talofa lava tino malo salo ua manava ngā luenga o le nei aso malo le ngā lurue ia e whaaftai tele lava i le whaatasi mai le fo i lau whaeloa i mai e te vise talofa lava malo le whalau malo le whai o le whaiva mafuta atu mātou i Sydney alo whaatu. O le lei whaaftai tele lava e te vise le whaafeilua i mai. Manuia le ne weekend i a te utou umai nā. Alo whatele atu foi. Ua mafuta mai foi teine o le nai. Teine te o le tongo asa malo lava me a fei. Ia le foi la ua e wha manuia mai mo le weekend i le ni au nanga whaaftai tele lava fei. Manuia foi le weekend i a te oe. Andrew mua vaa, e lenga te leo, le whaafeilua e le whionga tangaloa Sam Leota o Sina Ismiu, nu mera mua fiso o pūlou ama talofa lama o whaafeilua i mai foi tangaloa Sam Leota, greetings from Samoa, oi, tai whaaftai tele a tangaloa, e tu sai foi o lo whaanga ma saunuanga e pe ona ua maa watu, fei, lau dis him pese lea kakangi e lau la po lau i mako o voi pese morta au i ka fiola sa te mio suru vale
ma tau tia si au tō a whai pese ngā kaimi i lalo te inga sia leo el tise ai whaftai tele lama whai e tu sai ia o whape I mai lalau I le nei vai tau o a tonu ai a ole nai tau wheo lolo masalu po masawai lau ai whaftai a whai tu sai malau I wha lau I lo mai a whai lo ea tu I whaltua ia reisa whai ai whape whai ia Luisa wha mausili o pa anga umal si ufongo le tai o fou le fou mafuta mai le sunga ia tango ta lofa lava ma lo fai tau tango le fatasi mai pe fol sunga ia sinoi fauli uhol ia o mai ma pa anga le nei o nanga fa pe fo le uso ia fa I o mafuta mai ta lofa lava tali le te fa malo tu ona tau tu iloma MV fa pe fo inatu pula lasi ta lofa lava ta po inga al fatu ya soli fa felo ya tu elanga fa alu ta lo fa soli pe fo le uso ya Nicola ulu mafuta mai sini Australia ta lo fa Nico lanu I fo po malo so I fu fa ta lo fa fo il fa smai o Josie Salanoa so tanga pe fo il sunga ya Neru Levi ta lo fa lava ta lo fa Mr. Suefuina ma malo South Crew malo lama fa aftai mol tau tua fa pel so I fu la lei ia whaaftai tele lama Luisa e tu sai o le whaafeilo mai malo whaanga e whaafeilo e fo il mafuta mai o leuso ia toa sa mania malo so I fo mania toa whaaftai lama i le whaatasi mai siau nofo tau tolo ta alofa siau nofo ia whaaftai alofa atu i le tau ina ma silo matua whape fo il sunga ia King Saya Maria Auvae ta alofa lama lole whaafusuanga le pua Daniel whaapito malanga mali pe fo il tu mai ta ia la wisi a la mo lo mafuta mai whaaftai whaaftai tele a vise e tu sai o le wai mai fo o le finangalo ia a o tātou vivi le atua i le tātou whaingalo tu e pe o na mai atu nei whaaftai Talofa Mr. Suefoina malol Suefua munia talofa le sunga le IT e misi la mafuta manuia o whaiva o le nei aso kalples malo whaaftai tele a la wisi ia e lenga teile le fo wa fa felo ai mai sunga ya fata fata lo fa tu la o do tu va lo mo le tunu malo la mo fa malo lo si mai fo e tu pe le tu so I fo mo ia mo o lo mo sunga le ti sunga ya tu la e pa fa fta su ma tango fil talo a mata I lo ftalingam mai fa pena fo il fa ungol por kala me le ne yaso lo fa anga le mai ya so malo fa fta tele brother fta ile il fa felo I mai mo sa uanga matango fie o hana mata utia ta lofa malo so I fua malo nga lulu le ne yaso fa aftai malo I la usunga ya le vo to felo I fo I lumo le nu ai le tu o le nu aya ia o luma o le nu e tawana o ia tatou ai fa aftai tele o hana malo so I fua manuia May Williams pen pi vai fata tol sunga le champini malo fa aftai lo to pa ia malia me le sete mori o vidi Paulo lo fatasi mai fafte tele lava ile mafuta mai ante uto malave fatfa vilo e fo ile ngang fa lolo le uso le fionga ya le ala isala no Setu petaya malo so fu manuia la fionga le ala isala no afta ile tu ole na lava e ma ulunga pel so fu le au ino le masina ile so fu manuia faltua ma le no fo alo afta ile tap mai o tautua le whare wale se usi whonga le tai o whau Long Beach mo Samoa whafte tele lava manuia le weekend wo a wha sa talo wha whafte tele lava il whatasi mai luma pa uri mahalo so foi manuia te o le tausi whafte il whatasi mai lenga te leo le whawhi loa il mafta mai utovi o pe telo wha I whata o whatele ina lo o isole se alo wha mai auso o ka makua lava ai whaftai le AVCA le au le leo lau sunga tamo le tua masanga ma kou ianga nga wha pipi ama tualava ai whaaftai whawhilo ea tu le mafta mai o le whaltue anu au sala ui le lea ngafa ma lo sala ma lo le wholau le nei vai aso le utu la lata I whaai ungo whiau le nei vai aso mo le tua lea nga whaaftai o le mafta mai ia silsilo na vi ia ilo tātua tua manu ia fofuanga o whaai ia ili nei aso whaaftai lea la utoi o mai whaalinga teino le tongo asa oi vai vaku a lau sunga o le makua ia akili ainga le leo lau I lea wai ai
tai whaafitai. Le ia pe ave pe mo le tua le I. Ai whaafitai fei. Whawhelo e tuwe langang whaaloalo ia ana kose. Ma rolo so I fuamonuia, ma rolo pale I whiau le ne iaso whaafitai whaatismai. O hana mātou tia o le nai whei loa I mawhei. Ia le fo I lau whei loa I maisi o uso siampini lea. Tamaiti o Texas. Whaamanatu atu pre-register online. Mo le palota Samoa 2021. Remember you can now vote. Ile mea te nofo ai. Not necessary where you are. Where you matai. So tātou wo I Samoa palota. Deadline. Ia. Whaafetai le whaamanatu mai sole. Ale ftoa umanei au tele I lope saola mai tau mala u whaalongo fata. E le o alo ia le ofisa Samoa le restaurant I fafo. Pise ona na ua umona sa unoa ia le whaululunga o le ofisa. Ia. Ai o mea lawa e mawhai wana whai. Ai whaafetai mo le whaamanatu mai. E whawhelo ai atu ia nia en tua le ngoi. Tu lei tafu, ma lo lava le soifua manuia. Ai whapea fo le whaatisimai o le whionga ato le afua se lau mānama. Teine maisi o mātou pitonu I pōtini sa anapu. Wau mau nei pitone Wellington, New Zealand. Ai o le wha. Whaaftai ato le afua le whaatisimai. E whapea fo I o na whaafeilo e atu le whaatisimai o le uso I ato mata wha. Ma lo, whaaftai le nai manuia uso. Ia. O le whaatasi mai foi. Ia, mamoli atu ele anganga whaatai. E whawhelo e atu ia Malo Style Home Bakery. Tālo whalama Malo Style Home Bakery. Malo soi fua manuia. Ia. Whaatai tele lava I loto pa ia maloto mamanu le whai lau whelo ia le tamaita ia ana kose. Whawhelo im whaatalo whaatu lau vitalenga Brothers with Voina. Sa ofa ala lelei, vi ia le tua, ma lonanga lelei, ua avea ma mātongo fiele ne yaso I lo na whaatasi mai. Whaatalofa atu fo I, whaatalofa mwhawheloa I, atu fo I le pa ia mani mamalu o le sau wha inga alisi ufonga le taia fau, le sunga le whaatonu, ma le whaletua sunga le presidente se pulona, ma le whaletua ka maari im whailaunga whaletua matau si sunga I whawhiangainga mo lantu whaletua e mesele au mau tofi ma le mamano le ainga o le tua alofa mo le lua au unanga ma le sunga le IT ma lo whaftai tele lama ana tu sai o le whawhailoa I mai sa unuanga whaamanuia I le mau tau whaamanuia I lo mātou manatu le titi a I mātou le nganga vivi le tua ia no o mātou pale I o tō whenangalo ia talulo tō lango mai pēr whaaftai tele lava fo iervi inga I le tua o na o tō saunuanga whaamanuia mai mata pūlenga ta mate tālo whalava ma lolo soi fua whaaftai le whaatasi mai o hana matautia si whaake aku lava laka rika ele le ia le supo a o hana ma lo I se tai muli mai o lo faanga ma mo ngā lofa mo le uso a o se tina po se wo mai le keo leo o Luisa fa Mosili a walo na so soifua na se mavai atu nei mo moli a lofa I le pese o Daniel Costello ia a woi o la mela fa aloni el kengi asfango I wafiu fo e fa tali le napo sa le le ia o hana ia a wale le alo tamala ia le tautua ele nei aso ia walo usua I mai I whaamanuianga mo le aso I fua ia o tamaita ia Luisa whaamausili whaaftai ele ngata lea ia o le whaafeiloa ia tu I le whaatasi mai o Tantrum ma noa ese whaaftai tele lama I le whaatasi mai ua whailoa I mai fo il whalitua ia sala ui le lea ngafa whaatalo whaatu ia uro sunga ia wao Suasua so e fuaina matulo epa whaaftai tele mo le tautua mo le whaamanuia tele ma ia whaamanuia tele le atua ia I le au nanga mo le atunu alo whaanga talo whaaftai tele lava ua mause matu ma parpala mai ate utou la uwhainga luenga le atua whaaftai tele lava
i le whaafeiloai ia a whaamanuianga. Ia, o le ua toi luas furu ma le 4 minute o na tā leo le tūlai wha. Pese la le neo le au tau whaafonga mai ai, o lo whaanga ia o le tautua al si ufonga le tai o whau i le nei aso, mo o tau umalama e pe o na u whaafeiloa ia i le nei aso ma o tau suafa e pe o na u tauina atu. Si mai lan whaafonga o le pese le nei mo o tau. O le ua mai tau atu le tātou teimi e pe o na iai, o le ua toi luas fulma le 5 minute o na tāle o le tūlai whā. Whatalofa atu i le whatasi mai o le sunga e a whonga se unga maalia masoe isa ako tālofa lava maa lol soi fuamanuia, after tele lava i le whatasi mai. Le whaila ua maa ua atu le ana kose so fuina se umanga koko kalo le mamanga le ua kimu ke ua le feola nai o malo whaftai nga lue o le mesili ona whaftai e o le nā lava ua pa u le timu ia te o tau ana ia ai o fuafuanga ama ngā lue ngā lu tātou tu e pe on whasoa mai pe mo i tātou i le aso mo le aso whatato. As long as you hold a valid Samoan passport, MFI on a palota, but need to be registered online. If you leave overseas, complete register when arrive back in Samoa and before vote. There is evidence and discouragement for us Samoan overseas to vote, but no denial of right to vote. Otherwise, ua whamaungi ai le puri kuku o stui. Ia. A tonu lai o se anganga whafangu pēr lea wai pese i taluana ma wātu le tūlanga lea whata i New Smile tātua tunu. Ia pese i ua
o polo kai fo ina le te penanga le tau fai ai whaftai la o le na ua o wha maunia mai o lo na winga lai mana o mia mai le nu mela o le tusi fo lau se me wha pena ai whaftai mo le u wha fonga fo le atunu ia o whaita wina lau toi wha manatu mai ia o se tūlanga la lea ele le iai ai o le afso so ani malo sil mele o tūlanga le pe ona e sau no mai o le oa iai ia ai whaftai te lea mo le wha manatu mai o sau noanga pe ona ma comment se pe ona wa ai atu ia o whaafeiloa inga lava tamaita i lo lātou le whalalanga kropo ia ua mafuta mai le whaletua ia whai tanu wasa talo whalava e te o le whaletua ma lol so i fuamanuia afte tele lava o le lofa o le atua o maita wina o lo so i fuamanuia pea le sunga le whaafenga inga ma o le tina o ngā ruenga ma lo whaaftai tele lava le whaatasi mai whaafeiloa e te whai le anganga whaalolu ia e veni DJ Vance o Sakaria ma lol so i fua whaaftai le mafuta mai Janeline Liua Jesse Whaatau vale lia tole a foa o le tamaita ia mei peni tuinga mala noa talofa lava ia te uto malava ma lol so i fua manuia whaaftai ana kose Yes brothers so i fua ino o fia foi ua alofa mai le atua la o kangi awe o mawaile tim whaaftai i oe o le mesilia o lo tātou o lo whailoa mai pēr e lo tātou atua alofa ia i tātou tali mai lava ia tātou ki talo ai whaaftai mo le maenga tā ue pe o me sao no iei ana ua mafuta mai fo le sunga ia oka lango ma lol so i fua manuia after tele lava i le whaatisi mai ia a whaia o whaafonga mai pealu isa wha mausili ia o le pesele neina o le ata ina whaapito atu ia mo le wha manatuina pea o lo soifua e pe o nā o lofa mai eisi o so ia o hana matautia ia ai le taina atu la le pesele mo lo as whanau lo isa e whawhelo e tu le whaatis mai o le wharetua o le whawhengainga tu ia loto le leito rinta tua tawa no ma lo so i fo manuia loto after tele lava ile fatsi mai ia salo wa matango fie fo tapenanga ole o il fo tua ile famna tuina la so i fo sunga fai fe au ia lo fatele atu ia lafo ia sunga le fa fengainga ia mo famna tuina lo na so i fo le so aftai eu si mai lan fa fonga ana ia o le pesele na la taina atu ia mo le asoi fua o le tamaita ia lo isa wha mausili e pe o nā ua lofa mai o hana matautia. I was feeling so sad and lonely. I remember thinking how I'd like to die, just to break this feeling inside. The friends I had were not so real, and love would pass me by. I was cold inside and always searching for a warm place to spend the night. And then one day I spoke his name. That was the moment that Jesus came. Now my loneliness is gone. Inside me there's a sunrise every morning. I've become
I feel the breeze blowing gently from the sea. Happiness is rising and I smile. I watch the setting sun. My life is now sweeter than sugar cane, and I've learned to grow and love the rain. I was blind and I was taking no direction could I see, when all I had to do was call Jesus, come and set me free. Now there is no more yesterday, 'cause he is sitting here with me today. Now my loneliness is gone. Inside me there's a sunrise every morning. I've become the brightest summer day. I'm so glad I found my way, and I won't be in the darkness anymore. For his love has conquered all. He will be there if I fall. My loneliness is gone. Will be there if I fall. Now my loneliness is gone. Now my loneliness is gone. Inside me there's a sunrise every morning. I've become the brightest summer day. I'm so glad I found my way, and I won't be in the darkness anymore. His love has conquered all. He will be there if I fall. My loneliness is gone. For his love has conquered all. He will be there if I fall. My loneliness is gone. My loneliness is gone. Olo mo moli mai le whaafitai telea tene aso whanau. Lo isa wha mausili o hana tu sai o lo whaanga. E le whaila o lo sanga wha manuia pea. Le pa ia o le au mafuta i le wha manatuina wha o le aso soifua. O lo isa ia e pe o na momoli mai wha manuianga al tamaita ia ana kose. Ma lo whaafitai tele lama. O hana matautia. Ma ngaia pe anga le usu mai le nose pese a oisoli. O ki kia whaasala oi o hana. Ia masalo o whai e stama o Danielu. Dani Recostello ia. Le upu fo i lea o mea umaya i tātou vivi i atu i lona suafa ia. Suafa ia oi. O lo tātou o tua. Ia ai. E whapena mātango fie ia. Le pese na mamoni mai e alo whaanga. Ia e whatalo whātu pa i o le atunu o mafuta mai. Niko kalolo se iuli niko talo whalama. Pape whaon whawheloa i atu le sunga presidente o nei au unanga. Sunga whawhenga inga se pulona tanu wasa. Malo le pale. Malo le soifua manuia. Lo le whalau i le nei aso. Whaiva foi o le tala le pe ona whitai tunga iai. Ia malo whaafutai le whai o le whaiva. Ia o le whaatasi mai. Ia muli atu e langa whaafutai. Manuia fuafuanga o le nei aso. I le whenga i pea ma whaiva o le tala le lei. A walo lua soifua ma le tina ora ngā luenga. E whawhiloa i atu fo i langa whaaloalo. Le whaatasi mai o le whenga i a liulingo tāle. Tō whaale taulangi i sulu wafi. Ropeti tole a foa. Malo whaafutai tele lava i le whaatasi mai. Whawhiloa i atu fo i langa whaaloalo. Le mafuta mai o le whenga i a li ma le manu lei purchase. Malo se fua manuia lau sunga le wa. Manuia lau tōtua le nia fiafi.
malo whaftai tele lama i lau fionga, ale manu e tu sai fo i o whamanuianga e pe o na mātou maua, whaftai tele lava, i le mafta mai, ia o le mesili o le nai maua lunga pele au ino le masina i lau soifua, ia whatase e male ainga, ia alofa tele atu mo uto uma. E whawhelo e te fo il whatase mai o le whailau tusi o le whara le langa klopo, le whare tua ia tala peili, ma alo soifua monia tala, ma alo ngā lulu e ni aso, ua whelo i mai sunga le prestene fo i o le ni au unanga, ma alo tautua i lau fionga, i le teifono, ma lau fionga le whatonu, Suasua matu ila epa manuia o lua whaiva talo whai malo whaftai te tele lama i whamanuianga e pe ona momoli mai i lau sunga le whawhengainga le mama ai o le nganga vi le tua ia ona o lau tau whina ngalo momoli mai whaftai le whilo i mai lofi tulauna talo whalava ma lolo so i fua lofi ia o le ua to e se furu ma le lua ni minute o na tale o le tu lai wha. I oe mātango fie le nei aso, e le bevela, e le malulu tele, ia e olo ia i le valea, ia a o ngā luenga mamana la malo tātua tua, malona alofa le mawai mo le soifua ma le ola, ia e pe o na iei fo i le tau o le nei aso, ma ua fo i sa unuanga moni maua nisi fo i o la mafuta e mese i la to lo a fio pe i Australia ya ua toa i longa na pa uti munga i le na fo i atunu e pe ona ma son se mvaya tunei ya lo longa e umatu le mu ai to mai tu e ate munga ya ua fai ma tu langa fainga ta fo i le ni vai tau e whawhelo e atu langa whaalolo e tupo moe he ofo lau mua manu ma lo lava le soifua manui e lenga te lea o le sunga a siu tauru papa e fo i lau o whelo i mai mano soifua maua i lua sunga ano tau tua nuu atu nuu whaatasi atu au kilani New Zealand manui atu te whenga iai au lua sunga whaaftai tele lama siu e tusai o le whelo i mai ma le whaamanuia mai foi. Ia lo whanangia e le atua, tapenanga whaapusa mo le ole oli atu lau tausa pati le aso atai au, nuia le weekend, whailoa i mai foi tupo e mo he ofo, ta alofa from Paso, California, oi. Ia. Tau te so tūru lama, ma lo tau tua, a wātanga tānu o Samoa, manuia tiu te whenga iai lau sunga mo le malu le ofisa whaaftai le tau tua, aftai tele lava tupou e tu sai o le whailo i mai ia ma saunoanga mātango fie fo i e lenga te leo le whawhailo i a hana and to le paiali ma loso i fo manui e to le te maitai ma lo whaaftai le whaatasi mai o leo to sifuru minute on tā leo le i tūlai wha ia o le a mamoli a te fo i seisi a tātou musika lea ia wā fo i whina ngalo i na ia toa malie pea i fuanga tau whai ui o le nei aso. O mafafau e pura mai pea i asa o manu le fia maai le fia fatasi i awe suna lau maso ama o mauta kosi sili e manau Lauti fai moana, la utai mane, le fili o tama. Sa o sa ili, upolu sa mai, mahaponeipa. A uale ai, se fuana o te taweina.
o tutuila so we oe lo mana mea se I tau mai ea poi ai e se siahani po I te lava watasi July le lani Jama fau fau O io le pule fa'aso O mea oma Ia malutia I lona alofa O ta ola Fa'ape foi Mali tele o fa'a Au sosoga Te musu nei moa malulu o ta opu Male masanina nei ave ave Fasele motu Nei pei le wale pea Ma le isu Te tongi le moa, au siona afa, ua e uhu. Le sini o lopu, le anana, fai mai o sautala. Le tumu o au fatu, so umanatu. Tau maia, o so tau fipetia o famoni Mana tua, la tatau tonga, se oi le oti So we oi lo mana mea, se tau Mai Oi ai Eu sei se eu mani Po I te Lava watasi July le lani Jama Fau fauna Oi o le pule Fa'aso Mea oma Malutia I lona alofa O ta ola Olo o tau whaafonga mai pēa sa moa I whawhiawhianga o whepesa sui whiwhiloi Ia pe o no tau whaafonga mai ai I le whawhiawhianga mātango whiele nā le whianga ia sabea Arapati, ia, ma le whanetua ia Maria. Ia ma le whaipese lau I loa le pēnina o te whau. O le ua toi 3 minute o na tāle o le tūlai whā. O fōfuanga porkalame pe o na fōfuaina wha I le nei a fiafi. Ia, o tātou whaalinga wha pisinisi. Pe a mai ala tātou pese o le a tāi nātu. Ia le ngata I lea, ia o tātou tala mai Samoa, ia tainani whai o le loto I whale o le nei atunuu, ma o na lau whanua I mea o tutupu ai. Ia, o na tātou o atulea I le tātou porkalame pe o na fōfuaina, ia, ia safari le taitasi o le sa afi o le whai oa. Tātou te whetūwha I ai,
ia tātou mata upu e pe ona masani ai whaleanga nu. O le mesili foi o le ua whaatasi mai le so, le tamai ta ia talapeli, lo isa wha mausili. E pe ona fasili ngia ai le teimi umamai, ele i atoa se teimi ona ua mabe tele, le fasili mai, i le mafua anga o le upu foi le o le tangi o le pumate. Pe la o le na wha manatu mai foi le tamai ta ia ana kose, ia atonu o le o ia i le tātou tal nuanga ele ne yaso. Fatal o le foi lau fei lo e mai tamai ta ia hana to le pai ali. Toi fatal o fatu foi le unanga marol tau tai, tau atai, fa marol tau tua matavela. Wana yo tātou tangata i tue whao le langi wha manuia le tua mai ia manuia foi toi tu la o le ne yaso. Alofa atu mai sini Australia. Aftai tele ahana tu sai o le fei lo i mai. Ia ele ngata ile o le whaafeilo i mai foi o le tamai ta ia talapeli ma lo lava whaaftai tele lava i le foi finangalo matango fie pe o no tau whaafeilo i mai foi. O le so ia o lo o tau au fia i foi lo matou ai nei ia i lātou maua vanoa. Ele i mwhai ona maua i eisa maa vanoa e fionga le whaatono le ni au aunanga. Le sunga le awa o iatu i la epa. Se tasi fo i o mātou uso i nei ua a mia le whinangarupa i ale tua. Tonu fo i to tele nisi o le atunu e lau sila fia le nei uso. O stangata tautua e kalesia, tautua lotu. Le ngata fo i lea, ia. O se uso e anga maalie. O se uso fo e na soifua mai lama e le atoa le malosi o le tino. E wha le tonu o na au. O se tangata anga maalie tele. Le ngata i lea o lo ia te ia me alofa le atua o le pese. Le ngata la o le pese au taina o la au. E tele fo e ani vaenga o le soifuanga o le fo i uso e Suasua i o tātou tangata. Fia lava le ali i lana ngā luenga le o le whaita avale. Insinia. Ia tele la fo ina awele Suasua ia tono e lau sila fia pa i o le atunu o lona suafa o whai ngā umu asi. Malanga mai la fio anga o sale i moa. Ilo ta le vi sale i moa. Ia ua o lo o mutumu nei la lo mātou ai nei. I toi sa uninga fo e o le uso. Ona ua a mia whaafose e le tua. O stangata malosi e ui aina soifua mai e lo stangata e atoa le malosi o le tino. Ia ai e lo stangata au ma ia i lota i loa. I le loa i ai. Ia ai o se tūlanga e whaanoa noa ai i le maua o le tala ua maliu. E au noa lava ma se ngase. Ioi, e whaapea le tala ai na whaise fuafuanga ma le tina o le ainga. Ia ini au fo i whale ainga malanga i ai e fia tapena mo le aso. Pita ia ne ua mana ma le tina o le ainga. Ia, piki maisi o la alo mai le aonga. Ia, ai pangalea. Ia taunu ua tu le whaleu. Ua maliu siali. E le mai loa po le ana ngase. Ia o tūlanga whanua noa na. A wā a manatu i ai. Ia i alo ma whanau. Ia ua fo i fia atu a mai a ngā duanga. E me se whao le tina. Ia ma wha moenga e pe ona tu po i ai e malanga i ai. Ia ai o le maule na. E maua tu lava siali i lungo ona tōwhanga. Ma ona ofu le lei ua umana tāpena o lo whaatali mai le tina ma sio la alo e taunu atu loa
Ia na malanga role I fuafuanga pe o nei ai. Le sola. Ia o sa amata I le tai au na sauninga. I le malu na o le kalesia o le upa I o aso e ngata ai. I le walota le na Long Beach 15. Ia o na so ai lea amata I le tai au I le iwa I le family service. I se so ai ma le sauninga le epikopo. Ia o na moli atu leo lo na tino maliu I lo na oli sanga tu mau o le amapu I ai lo na tino ia mo le malolo I ai le ni. Ia o se tūlanga whaanoa le na ai o nisi fo o le atunu o mafuta mai utu po leo pena tu unga e le ngata I leo e la fono ti. Ia o whaafeilua I mai fo I la whionga atu le afoa mo le atu e le ngang whaaftaim whaafeilua I atu e lo tō mafuta mai. Ia o le nā tala ua maliu stama o whainga siali. Ia o stangatanga maali e teli. Tangata alofangia foi. Ele ine o na winga alu alua I le soifuanga ma le mafutanga. A tonu o ele tau mate. Ia a tonu o tumu I ai. Ia sa ia ale mana tu whapena e fia awai. Ia e ona o le tuai o teimi o sauninga o le uso le so. Ia pe o mafuai ona le mawhai ona whaatasi atu iai. Ai o le isi le nei pese na tusi ina o lo ta ina fo I le sunga ia whainga umu asi. Ia o lo ia usu ina fo. E usi maila ia le whaafonga. Ia atonu tautem masani e ilona si ufonga I lungo le ea ilana tautua e ala I pesenga ma anga o whaafianga mo lo topa ia usi maila whaafonga.
Wasini ya leo china yo oreola ma ina upea na eyo ma ela ona Ai se ana esa uai Wasini ya leo china yo oleola Se ma upe ana elo ma ela ona Ai se ana tamasani ai Oe, o le si ufonga mātongo whiele nā o seli whai ngā umu asi. E foi tūlanga māli o stangata pēa ana whai atu o le soifua o soifuanga o whai ngā o stangata māli ai foi ona i tūwha le tonunga le wha manatu mai e tala na maliu si ona whare tua e le tausangan se mwai atu nei ai o ngā se ngase le whare tua ia e pise i o te mila na waliliwa iloa la ua e se fo ilale i tu ua kōkō i ele pelea al sunga ya whainga ua kōkō lolo ale pele fo ile le o se pele e whai sita longa ia ua kōkō lo e su e ngase ngase e wha pēa la le wha mataranga li e su e folo na mai e wha pēa e le tauana toi mafute i stangata ua mai ia ai sau le wha le wingo le wha mataranga leli ia o se ona whale tua le ngase ngase ia ona le lole o tamaiti o le tua masanga whaile isi ona whale tua e ila si o lalo la ititi le no wha matala ina atu nei ia ai o tūlanga whale tonunga na o leli Io le la ua tu ua nei la le mafutanga ia ua langona i fo le whanonoa ia o toe mafau fo la i winga whapena o le sunga ia whainga ia e ele me malia o la whamatala atu e whapea aina i se vaenga na o le tūla whono ua soli e whainga ona o atu leo ua maua atu whainga i ona handcuff leo whainga ma le manatu o leo e ato o toa le malosi o seli e le leila na savali i ona whai atu leo o leo i a whainga ia savali e il taavale o seli i la whainga i lona ao le nae whaale tonu e pei e whaalango le savali e whainga i le isi i lona lima e pipi i ai ia mau mai ei le vai o le ofuaele i ei le vai whaale tonu ia ona si i lo le mala ia o le ilo nei la e whainga po le a whawheo na savali o le ua handcuff mai leo na lima ia ona whai atu leo ia whainga e savali lo le taavale o le ai ala whape atu whainga i leo o ie le mwhain savali e wha moe o longa lima ia o te ia leo le la a ko whainga ai pakakui lalo ia na tō leo la ori o le whaamatalanga na tō tala i na whainga e pise ia o ngā fo i la konga whiki whaale ko ngunga whapea whainga ia e whaasauina mai e tūla whono na te soli o tūlanga e peo na ieli tātou wholaunga ma le soifuanga o whainei ia o mai lamba le bala au o le tua ia tu ua mea uma ia e tātou o le o alaba ia tu sai o lana wala au pa ia e whatalo whātu inisi wha o le atunu o mafta mai wha whailoa ia tuaila langa wha aloalo ia mangele si maika e lenga te leo le whata si mai o le uso ia wili whata tālo whalawa wili mālo so i fuamanuia whafte tele lava le whata si mai ofa māmoe tālo whalawa whaftai le whata si mai e le tautua al si ufonga le tai o whaule ne ia so pe ia ona whamatalatu ia o le ai mai al tātou fo inga lea ia ona alumai tātou whaalinga whaapisinisi e whatalo whātu fo e whatasmai tu matai a Kimberley tautai o le fue
Pe fo ele fatsi mai o li wani tau fete. Ma lo so fo manuia fatalo fat fo da ngang fa lo fatsi mai o le fantua le sunga le toina o putu korea. Ma lo la so fo manuia o fianga le fantua. Fa after tele atala tu sai o fa mai senga foi. Ya ai o fainga sa fa tasi masiona tu fine ngo ya sa a lona to lua muli nei o sa foi le ngo ya ai fa after tele ya o le nai tu tsi lo fia le ya sunga ya fa after tele che lau tu sai fo yo fa ma fananga pe ona muli mai a reisa fa ia mana ia sa uninga o stuangane o le tausanga na te anei na mali wa isiona wharetua e sa nofo isiona tua fine o sai Compton ia rest in love fai ngā asi mo ni le lea la ua wha mau ni a fo ila e le tala fo ina wha matala atu le soi fua fo i o le ausu ia na mali ule tausanga na te atu nei isiona wharetua isiona wharetua wha ipo i e fo ina i o la alo ia le o mariu le tausanga le nei ia fa after tele atala ne tu sai fo yo saunanga pe ona moli mai fa pe fo il to meta ya ana kose ia fa mai se atu le tinama no fo alo lo fa va fa after alo fa after tele lava i tu langa pe ona o stanga te fa ya mio e vai kalapu inu ava Samoa sa e matou a inga ama i California ele ngalo si tama o tangata e whaale tau nunga fo ioi o winga o tangata mamai o te wha mao nia ne tala risa le anga e pe o na mori maua i fo ia nisi fo io e masani ai ia o iu tele mano noa i kalapu Samoa i nei. Ia sa ele misia ni e vanga fui atupulanga ma ni whaalawe tutupu e whapena. O le tūlanga la i ele. Ia, ele manatua ne a whai ngā o ia e mai. A whapea e tutupu ni whaalawe ai o tangata tonu o loo ia o nau atu whaatasi ma whai ngā e whai misa ia ma whai ngā ele nofo. Ia ele o se tūlanga la e whapea o se tangata whai misa. Ia, ai ona o le tū i tangata na o lātou atu e le popo le a whai ngā po whea sisi e le vai ai ia o a ele me o lo whai ele misa o winga na whaangarunga tā fo i o lea o lea fo i uso ai whaaftai tele a mo tūlanga fo i pe e manatua i winga le lei ia ai le misi ia winga whaale le lei whaaftai e whaafei lai mwhatalo whaatulu tumaita ia Elisa Tenari e lenga te leo sunga ia lo minga loto no ma lo so i fua manuia whaaftai loto whaatasi mai Adis Suasua ma lo whaaftai mafta mai o leo was fulmoreo no minute te ainili tu lai wha o si mai nan whaafonga o a tātou whaalinga whaapisnesi nei Le tautua whaiwhaipea le Air Rupios Junior Canceria Market i le a o Long Beach o lo o tautua ina o e Samoa i le fitu aso o le vai aso. Te tala i le valu le tai au se ia pa ia le iwa i le afiafi. Whaatumulia le a maketi i so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tanga talo Samoa, talo fiti, pusa whai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po muri pipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso whareile se i pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala i le fitu aso le vai aso. Ma neia fo i ai whai te swinga o le tau sami. Ioe, ko ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane i se tau sami Mexico e wha masani ai. Wha tonu se po a vela, ia po le sais tu mo aso whanau ma so se aso wha ilungaina. A fia lafo fo i se tupe wha momoli i Samoa ma so se atunu o le lanolangi. A wani ngalo, o lo iai fo i tutonu o le Air Rupios Junior Market, ia le au unanga le Vico by Western Union Money Transfer.
Le Western Union malana au unanga malana tautua ua loa tausanga e lafo nei e maua nei e uma nei fo'i lona fa'aogaina manatua e afe ane i le Rupios Market malana auaunaga le malōlō i le fitu aso o le vai aso o le tuatusi 52 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 ia pe telefoniane i le telefoni 512-252-valuvalu fesili mo le lipule o Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fou le leisi ua o Yes, malatua le auaunaga i o helau Rupios Junior Market i le fitu aso o le vai aso. O tūlanga lava o le soifua au auna, ma le fia tautua pea i o tātou tangata. E pei whai o nau tau whaafonga mai ai i le marketi le nā o le Rupios Tuna Canceria Market. Ia ma le sunga le li Mexico ia Rupio mo le whaletua ia fau. Ia o se tasi whai o tamai tai o le tātou tunu ma le la u whai au nanga. Ia whatasi ai la ma se tasi whai o alo le tunu ua mafua atu i se li Amerika. Ia ma le la pisinisi na i le Bay Area i le ai o San Francisco ua o le se Winston Funeral Services o tūlanga o whale maliu. Ia e toa iai i la tō a mia e le atua a wao na toi sauninga mai lava le temi na maliu ai se i o lava le temi o fuafua ina a inga e whengai ai mo na toi sauninga. Ia ona mai a fo i leo la tō o unanga. Wale ngata lai i au unanga e pe ona masani ai whale maliu. Ia ai ona ua sila fia le leia le tamaitai pule le whale tua ia Marietta Luana Nawa Winston. Ia le taunga tāo maliu o le tātua tunu ona e ano ai tūlanga o whaalolonga. Ia ma tūlanga fo o le taunga tāo o le industries na le nevai tau. E pise i ua e aisola manatu ina ia faise awala e whaamama a venga i tangata o lo o whengai ma whaanoanoanga. O le tūlanga le nā ua wha tuina ai sa lātou package na ua tā ua o le pre-need funeral arrangement. E mawhai ai o na o sia le whengai ngā ma le Sir Winston Funeral Services. Ia e mawhai ona e whai pei meni. Walawa le umi o tausanga o periota o whengai ngā o le a e whinangalo iai pe tolu tausanga, 5 tausanga, pe se fulu tausanga. Tūlanga alana o le a whengai ma oe i le tongi ina o lau pei meni e fua lamba i lo malosi. A whapea lamba la e te whaamaoni e le pa u ma le misis au pei meni le masina ma le masina. Ai tupu mai se whaalame lame i lo soifua i se mai whaafuasei ia po se ase singa po se vanga fo i ngā whea lamba o le lalolangi nei ia tunu e te malanga iai. Ia ua mawhai lava o na whaamawina o e tutonu o le package lea. Mai mawhai fo o na lato transfer ina ia le tupe lea i le tūlanga po i le vaenga po le nofuanga o tutupu ai whaalavilawe i lo soifua. Tūlanga lana ia mawhai fo o na transfer i Samoa pe a whai o tuina se whea ngainga ma se maa vaenga i alo ma whanau e te nane fo o ainga i na ia mori o e lango mau i Samoa. Tūlanga mātang o whielan nā o le au nanga SWFS ia i le Bay Area e tusai o tūlanga ia e le ngata la sauninga ese umalava a whapea te maliu le whare mai e whenga e amata mai nā le tautua le SWFS piki mai lo tino mai le whare mai ia on whai umaleo tūlanga ma sauninga anga i lo tino ina ia le lei o na te wina oe ia ho atu le teimi o tau sauninga o tūlanga le lei awana i whale tonu ia pe ngā whela fwoi o le laulange mori i ailo tino ia e ngapa mai la lo lato malosi i le malaiwa alele a ua uma o na whae e oe i le malaiwa alele tūlanga e pe o na iai ia porkalame fwoi le tato whainga malo lele o ta ua whaila fonga ia o le taunu atu e tutongi ia le tino mariu i le malaiwa alele ia o le tūlanga la na
e le mo i lātou, e le la vea i lalo le package lea, ia le tūlanga lana e whaitaria i lava le ainga ia, ma wha taunu ina por kalame ma tūla fono Samoa. E la nisi i vaenga e fia marama atili iai, ia wala wane i le ofisa, o le tamaita ia aluana nawa i le fitu o fitu, ono lima lua tolu, lima iwa, pola na cell phone, o le telefoni tolu lua tolu tasi fitu, valu tasi o valu. Whaatino nei, e le i o mai teimi whainga tā, ia, a wale no fwa, a wā ua si i lava i lunga, le tau o sāu ninga o maliu i nei o na pō. Wale ngatai la i le whare maliu, ia le tautua fwoi a luana masiona alii, ia a ua wha wau pēr le nganga fia Suasua i le isi fwoi vaenga o le au nanga ua tā o le Sir Winston Financial Center, o le lato au nanga, ia e wha pitoa i mea tau loans, e so se tu ai ngā loan lava e te mana o mia i nei teimi whaingta, ia wha so ta iane ia te mai ta ia luana i mea tau home loans, FAH, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, ia ma VA loans, e ma whai fwoi o nā lātu tau tuaina, so stangata lava i loan tau pisinisi, commercial loans, e whapena fwoi vaenga o fale whatau watu, ma fale whatau mai, ia i lalo o le porkalamina nā o le real estate investment. O le isi vaenga tāu o le au unanga lea, e Suasua i life insurance, so se tu ai ngā life insurance lava e o atu e ailo lātu au unanga. E me se fwoi i lātou e le, ma whai ona insua o no tūlanga o tūla whono e mea tau health issues. A walai te atu vale pe te popole fwoi pe a whai e le sau numela po social security number, ia o lo iei leanga waa i le Sir Winston Financial Center e ma whai ona insua i oi. Afso ta iane luana e le telefoni le na o le tolu lua tolu tasi fitu, valu tasi o valu, ia mo nisi whataltan noanga au ili mefia malama iai. Ona i kampuna o lo o lango malosi mai pea i le tautua a le siufonga o le taia whau e le nei vai tau. Isi whai o le atunu ua maua lo tau whaatasi mai, whaatalo whaatu iai lo tau pa ia, songa le whaiwhi au ia Kenny Rimoni, tālo whalama pasta, ma lo so i fua manuia, whaafitai i le whaatasi mai renga te leo, mafuta mai fo i sitasi fo o sui o le nei au nanga, talanga ia tapunu anga vale, ma lo so i fua tapunu, whaafitai le tu o le nei, ma lo si manuia, ia whaafitai fo i le whaatasi mai renga te leo, o le whaafeiloa i atu, e le sunga ia maisa tavo i ma lo so i fua maisa, ia, a mai le tau ai maruru, ia e whaafitai tele lamba, i le whaatasi mai tau wā tui maolo, ma lo so i fua ma le lange mamai lau fionga, tau wā, after tele lama i le whaatasi mai. Ia, o le a to wā foi la, ma vai foi, o se tātou pesele nei, i o le a mamoli atu foi awalau tau whaafonga mai. Oh
was for whatever minute te ai nei le tu lai fa. Ua whaatasi mai fo le tomaita ia tālai a Jennings. Hape fo le tomaita ia Katie Creighton ala timu tālofa lava. After tele lava i lo ulua mafuta mai. E lenga te lea ia o le whaafeiloa ia mangele si maika. Lo whaatasi mai. Hape fo le sunga Ezekia Annalina Asi. Whaafeiloa ima whaatalofa fo le whaatasi mai o le fionga ia afualo a Nelly Taiulu. Ma lor soi fo manuia. After tele lava i le mafuta mai le nei vaenga o le tautua lo whaliwalese o le siufonga o le tai au fau i tutonu o lona poto o tua o na whasalaunga e le talawhatai o le Long Beach, California nei. Alo lava whaafatai. O wa ese le mai tau atu i whafo i le nei taimi. Ia pia o na mori mau atu fo i taimi o ua mawai. Ia o le taimi le nei le amatanga o le winter i le nei atunu. O le taimi ne ua pōngi sā ma pōu liuli. Ia. Ai pitai o le ae malama o lona winga. Ua ia swinga o le tau. Foi lai ma tila atu i whafo. Ia ua pise i o le apa o se timu ia i mātou le nei fiafi. Ia ai o vaenga e tātou te le mui ai. O le o lo fa soa mai pea e le tua o na sosia i awala ese mana mea lofa ia awala soifua o i tātou umalava e le lalolangi nei ia foi la e mole mawina ia ti munga foi o lo pa ui Australia ia pe ona ia foi nai taimi o mawai atu e le mata atu foi lungo le o news ia tainani foi le o penga te whailangi so se awana la maua ai so ta inga. Ia i ti munga foi malolonga ino mawai atu le malaia ia matulanga o le afi e pe ona iai le nātunu. Ai whatalo whātu le whatasmaure nei ena e lenga te leo ana melei talo whalava. Whatalo whātu foi le whatasmaure uso ia saipani a mitua nai talo whalava mara olso i fuamanuia. Ia foi u feilo i mai mo le toi leanga whaaftai saipani tu sai o le feilo i mai. Manuia fuanga le weekend. Ia. Ole a toi tātu fo istatu peselea. Ia tātu te fia atili mai pea. E te nani fo sau nuanga to mai tai o le whale langa klopo. Tangoy le peni Apai le lau pepa Mafaya Setu si tala noai taua Pola sia manatu Tau talang ia o faiva Ai o tapua i matu I te talo I lumau le tama Manuia tau mawhainga Mafuanga Na talo sia mai I amatanga Te samali le pongisa To mai timunga tau loa Tau malua lava mawhaingata Tonu tai ai sana Tau ele lofa E puna pea I aso uma Ile utai Sati ai le folanga Tofo ina le Filipe moni le ne alofa Inu le ono sai I
tala ma mea tinga tu pea ia le pola e motu mai tua e le au ngā fa malo si mai le pola ngā tu sape tinga e pa upa ulava e o i le pea te savali le ponisa to mai timu ngau tau loa tau malava ma whainga ta tonu tai ai sana utau e le lofa e puna pea ia so ma savali le ponisa to mai timu ngau tau loa tau malua lava ma whainga ta tonu tai ai sana utau e le lofa e puna pea ia so ma o te savali le ponisa to mai timu ngau tau loa tau malua lava ma whainga ta tonu tai ai sana utau e le lofa e puna pea ia so ma Ia, o le nasa au tō whaafonga mai, le pa ia fo o le au mafuta i le nea fiafi, ia i le whaafiafianga le sunga ia Mark Misiluki, se tasi fo i o alo le li pese lau i loa fo i o le tātua tunu, ia le sunga ia toru maanave Misiluki sua, le fo i lau ua mātutua ane na ionalo, ia ua a ngai fo i muri mutai le taleni fo i olo latu tua a ia le fo i lana o tō whaafonga mai ai le pese mātango while na le songa ia Mark ia e pe ona o tō whaafonga mai ai whaaftai tele a maisa e tu sai o le whaalinga mātango while ma le whilo ai mai fo i mālol sa unoa so i fo i lau sunga whaaftai whaafia manel por kalame o le afiafi o lo o māneia le mālu o SLC longovinga o South Lake City pea ia manuia le afi alo fatu malo faaftai tele a mesa tu sai fo i o le feilo i mai ia ma fa manuianga pea o so mato manatu ele i titi ai mato o tu so unoanga fa manuia mai ia mo tele atu le nga faaftai so mato langona fo i le na le lele tua ia e tono manuia ia tele ina ia i titi lama i nei faaftai Leo nivo malo so i manuia Leo Jerry Pua faatupu ele ngai teilea o le faatalo faatu ele faletua ya Marilyn Hopkinson talo falava Marilyn malo so i fua after tele lava ele faatasi mai atonu manuia fo ima taule lenga luenga sa fenga ele ne yaso ia o i pe ona over ai tutala il fesili na tamaita ia
ana kose ia alanga ua te le vave le alu fo ilunga le ia a o le mesile na ua a tole tali ina i oe o lo i aile daylight saving in ei e whaaftai tele lama mo tūlanga fo i e pe una ele o mautu mai a tātou news o le nei aso Samoa ia e tainane fo i o laufanua nei o Amerika me se o le nei stete o lo mātou iai a o le ua toi luas furu minute o na tāne o le tūlai lima o le a whaasoro pēna ai o le tātou mafutanga ia e pe ia ona mai fo i le whaafsiri ina ne i ma vetu ua fo i le mafutanga e tamai tai fo i na tulu loina ia le tūlanga lea o le fia malama tili pea i mena tutupu mai ei muanga ngana e mise fo i waranga upo o le atunu ia o le ua le aini a tātou news ia o le tau faa tūla ia tuai la faa vasenga tuai si taimi e avatu ai al faa malamalanga o le vaenga le pe ona fisili mua mai tamai tai alu isa e fia malamalama i le mafua anga o le upule o le tangi le pumate ia ai o winga e tau na o pe iai e le ngata o le faa malamalamaina o feo ngā feo Samoa e mapuna mai ai le upu ai o le a fo i le winga ia ma lona whao ngaina e pise i o le tā whatoruana e tau ana manino iai ia o le a i se taimi la e whai atu ai ia tūlanga o pe a whapela o le ale ai se ni a tātou news o le nei aso ia o le a mabetango fia lola ia tūlanga ia o le tātou porkalame o le saa whial whai oa ia ai usi mai lan whafonga la toi mawai foi o le tātou e vaivanga ia nai pes pesenga ia le moli atu pea a wālau tau whafonga anga.
te tiu ai sa o ane o e lo musei o te tiu ai sa o ane Io o lo tau whaafonga mai pēa ia i whaafiafianga o whai pese pe ona tala noa atu i tūlanga fōi o le au whātu pese ia pe o le nālasa au tau whaafonga mai i le sunga ia toru maanawe misi ruki sua o lona si ufafonga le nā ia pe ona tau whaafonga mai ai ma seisi fōi o ana whātunga mātango fie ia i le nei fōi vaenga o le tau tuaina o lo tau pa ia ma lo tau mamalu hana ento le pai ali mo mori le fa mai senga mo le ofisa fa lau e misil tina ma le ainga fa no noa o le upu a mu ia e fa no noa wa e fa ma fa fa ina ila to e le nganga fa mai se o lo tatu o li fa ola e to fia e se ai le a pongsa o lo ofiti ai ainga wo mai ma sani alo fa anga mo o to uma rip to la apple from Toisul Sulu and Hana, to le pai ali, Sydney, Australia. Ano? Paftai hana tu sai fo yo fa mai senga fo ina momori mai. E le ese so ta inga fa le tino nei o se tasio i mātou ma le uso fo e pe una tala noa tu e le aminga pa ia le atua. Ai ona o tātou wa o Samoa e pe e fōringa mai o tātou o mai e se lo mo le atunu. E pe au ngā lurue whaatasi whapena o le tūlanga fo ilan nai wāwala lata i ala ia le maftanga fo i se ali. Ia me se ai ona winga e pe ona o whaamitaltalaina i le teimi o mamai. Ia o stangata tauanga whau. Ia e pe fōringa aila whapena o le se avaenga e pe ua ona o le mau o se avanua e whaatasi atua i ona toi sauninga i le so e mau mai ni tala i se tasi fo i sa aua i na wala au mai ia la whato ata ape sauninga e pe ia ona mōli mau atu ia o le sa whaiolona family service i nā i le wārota e pe ona ngalue ai le sunga e whainga ia ona so i le masauninga wha le epikopo ia ino o mai a le family service ia ona anga e tulole le whala wasinga ma le oli sanga tu mau le sunga e whainga ai whafte tele mo wha misenga o tu la fo ina i tātou o tātou o tua e alo wha mai pēr lo tātou tama o ile langi ia na wha mawhana whananga i tūlanga wha pēr e whatalo whātuna si o la tunu o mawhata mai malo fau au kuso i le ngata i lea le uso ia a Miko Scanlon talo whalawa e whatalo whātu fo i le whatasi mai o le tamaita ia whaifua ato afa malo whaaftai te le lava i le tua manuia lo tau soifua ia o le whatasi mai ia mātou te moli ato i lea nganga whaaftai o lea la ua maua mai ia tala fo i sunga de whaife au o ngalue ina ia tala fo i o vai whanua o le nei a ai e te nane fo o le nei atunu o Amerika ia whato a tauanga isi ali i lona maota le ainga ina ua manawa fo i ngā luenga tonu la o le ai se taimi ia on o tō whaafonga mai e lea i tala i mea o lo tutupu i le nei atunu ai o fuafuanga e pe ona iai le tātou por kalame al sa afia le whai oa ia o lo tātou tal noa pea i nai ana ngā upu whai ngofi alo tātou o tunu e le ese manatu e ono whaafai ngata i le nei taimi o nei e ia le taimi o le a tātou se o tātou a mata malia tupea i nai mea whai ngofi ona o le manatu fo ia le lei lava le amatu o vaenga o maitawina le ngata e whaonga ina i taua o fianga ia pe a poto ia matai o le atunu ia ona ia ngā upo o tau mawhai e tala noa ia
o na ia nga upo e whai ngofie ua piwa mai tawina ma whaalongoina ia ua whaonga fu i teimi o tana noanga whaasamsama noa o se tūlanga māta ngofie na i lau whaalongo o na e whawhangu mai e pēa ma whaamana e pēa ma tū mau e pēa ia nei ia nga upu māta ngofie alo tātua tunu ia a ole Suasua tula al sa afia fai oa i le tautua a le siufonga le tai au fau ia o nei vaenga na e toi wha manatu ia momoli atu ia vaenga e mafu o winga e mafua o puanga o men tupuai ia tena ni fo le taimi e wha o ngai o nei pise ia ua a via fo i ma tala wha tau sua anisi fo ia ona nisi fo i o tangata ua lātou whaonga se ina taimi e whaonga ai upu e peila o le mau le nai tāna noa ai nisi ia o si makaila le ua langa la unga le nga whai le si i o le maliu o silo makua o le ainga na le ia nga avei upu e whai le sa whai tūranga la whapena ina ia manino le lei ia le taimi e whaonga ina tonu ai ia upu o le tātou tunu ia o nai mea whai ngofia e le eise anganga whale le tātou te o mamau i le loto ia e le iau na tātou whai maali atu i lalo e whatalo whātu ia tia sangau ia po tia sā malo lava whaafitai le whaatasi mai ia le nā tonua ana i oi o le whaia le na o le tausinga o le mā ina ia tō maua i pēa le no whael whani o le whanau o le atua i le soifuanga nei ia a ia mautou lo tātou wāno nofo ma le tātou mā whea lo loa i wha Samoa e whaafitai o e pe ia o na tau mo whai atu ia o le la ua maua mai o whato amana wasi ali whai whi au le ngafa ma le wha maabo poina o tala o le tātou atu ia tau nuu lo le whali ia o na mori mai lo le o le tātou awala tātou mawhitanga fo i mara porkalame le ni fiafi ia e mori atu pēna ia tātou pespesenga ia e whaatalitali e le vaenga Our production Sereno, Ranate, it's how we at Hey, hey, hey Tipi spalake mararangume Marumi venu sernache Marumi venu sernache Nache Palake mararangume Barumi venu sernache Barumi venu sernache Nache Tasiba, sine tasi e falmana ya yaufika Hawa ya teba mamao, so somba yo talande Ine ande, uwa tipu se faala belande Tango bailo ulimba, tao se tasiba Sine tasi e falmana ya yaufika Hawa ya teba mamao Somba yo talande Ine ande uwa tipu se faala belande Tipi spalake mararangume Barumi venu sernache
Tula i tatou taimi o tatou nuneli tula i lima. O mesili lau mai tawatu wa mafta mai te mai ta ia Luisa wha mausili. Ia ua mai a whunga renga o le ia so ma ro ngā Luisa. E pese i o lela wha whunga mai lai le ngatala o te mai ta ia Luisa na whesilingia. Ia le mafuanga fo o le upu o le tangi a le pumate. Ia e pese i o le na toi wha manatu mai fo i te mai ta ia o ana kose. Ia, e la le manatu au tālia pēla tātou niu so mena te tupu i le nei atunuu. Ia, e au ia o na matu i le nei teimi manu o iesi na lao o toa mai fo i tau le eni song request i le nei teimi. Ai, whawhiloa e tūru whatas mai o whalitua ia ula lia suru ape paulo. Maa nol se fua manuia ula. Ele ngata i leo pe ata ta iafi, ta lo falava. Maa nol se fua manuia ia te urua te maitai. Ia maa lo whaftai le whatasi mai. O tūranga lai pe ona ia le maita watu fo i upu wha mwanga ngana ele ngata fo i wala ngā upu o le tātua tunu. Ia. Le foi la ua felo mai ula lia ta lo fa malo so fo manuia ma manuia le fenga ia la usunga ma tiute ma fai malo filima manuia le ua fiafi lo fatu after tele lava ula e tu sai o sau noanga fa felo mai ia manuia le weekend le to i tulangi ia tenane fo ia lo to sa pati so tai au minute lo tonu ua mafta mai fa ta lo fatu ai malo so fo minute after ile fa tasi mai o tūlanga la ia e a whaafafonga nisi o le tātou tunu uai e mau e se a ia Samoa e le fo i se tali tonunga e pise i o le maua i ni mea pine wha maua i ni tala ia o le mau le nae ave i ele lango ai o nisi fo i e whai mailo la tū taofi longo i tala ia. E pi fōringa mai o ni tala whaafangonu. Ia. Ai ona o loo iai pine whaamau. E tu sa lama pe ana mua mea na tutupu ai. Ia ai e avea ma tūlanga fo ia di tawa ona whaata ua i o tātofe manatu wa e tofu atunu ese o le lalorangi nei. Ia ma o la tofo i tala whaasoro pito. O nisi la nei vaenga o tala o tātua tunu i mea na tutupu ana mua.
ia ma o mai le so o fa nga ina pea ia upu fo ina fatu mai e au ngā tama mai nā mai tau sa i ho mai nei aso. Pina o le upu rea. Ia le manatu o te manatua na tātou tango fia mua fo i pe e sa tala noa atuai. Na te punu anga vale ma lore fo e lau fitalenga sue fo ina. Pe fo i le IT, fa tonu tui la epa. Ia. Ma lo, fa aftai ta punu i le feilo ai mai. O le tangi ale pumate. E ie le tau fie le o e matango fie fo le tala na mawai. Ai le tau fie le o se tala whaafangono. O nai e se a whaangono fo i e sa whai te mio i aso i e lo mātutua e la tala taloi no le a momoe. Ia o na whailole o sina tala fo i le e whaanofongo fia i le nā te mi ma momoe atua ia. Ia. O le tala la le nei. Ia le anga e iai le mai tau o lo iai fo i pine wha mau i mea na tutupu ai. O le tala e wha sino tonu na tupunga ane le fio anga o whai ai le motu tele i se la whai. E wha tulau atu ai la ma wha pai malu atu le wha fonga anga le pa i o le fio anga. E a whai o iai nisi o la tu wha fonga mai i le fionga e a fua lau ma le ai ngali. E wha malu atu ai i whaafonga anga e tena ne whao le fionga e a whipuli ai. Si a whono ma whaavaonga, ma le whaavaonga. E tena ne whao i le pa i atu sa lenga. Ia, ma upu i atu e la taua. Na ole a tautalangia whao i a vaenga o lau tau fio anga ma mena tutupua ne ai e tusa o tala tu o le tatu o tunu. E wha maruru atu ai lai le vaenga. E leo se sa ngole. Pe toli niu fiti fo i tapu o le tupua ma le lao ai. Ia pe ta iane ono ofisili ngia fo i nise o le tatu atunu o lo mafuta mai. Ia pise i o le vaenga lea. O le urunga li i o manu mea ma tia lata. O le urunga li o le afio anga leo fai ai. E wha pea e le ma mautonu le no fuanga o le urunga li i lea ma le pāfo i le i fualanga. Le ana mawaya ina e sa versi u leo i lo na fafine i na o le alu e langa le to ilalo o le a esa. Mai la e sifu. O atu ina sua le tuli. E whainga tau i nāna i eile li o ainga. Pāle nai fuaranga. Whapena le tala e le mau ese le vaenga o tia lata ma manu mea. Ma le no fuanga tonu lea. Ia ona ua whana nau le urungali o la lata matua e ngo i apu. E ese winga o le tamaupu e le vaenga le urungali e tena ne fo i o tangata o le fio anga. E pe e eiso nei tu manu vane le whaafonga anga. E whaapea pi tau whi aimo na winga. E i te me whearua e api e ngu. O le maule na. Ia, o na toe whana wina le urungali i le nei o manu mea matia lata. Ia teine i le la whanau. O na whai ngolea o sina moe vale. Ma le tamaita e o sina moe mafofau. O ingoia. Ia ua alupea aso le maftanga le ainga o na whaatonu le manu mea matia lata ia. Whaamuli atu ma sina moe mafofau wala amatou o ma sina moe vale ngā lulue. Ai no folelei. Fai atu se mea ai whaatali ai la mātou ngā luanga. Nau lea ua fia la ia. Ia lea li opu. O le ase i tofo i le fatu o lonto fin. Wai pi whapena tala anga o le tangata.
pe iso na tu manu vani le whaafonga. Na tau ale mea na manao iei pu. Ia. E pe tau le aia se sanga o le tala le neima le tala ia ul whanua se ma sa vesi uleo. I tūlanga whapena. Ia ua whai mai na ngā ruanga. Ia ua i loa e pūua. Lana mea se. Ia ona ua ita leo rungani. Ua ona sola lo leo le. Sola no fo le sami. I whapela. Ia. Na wha tino whai le sā wao le ne. Ia li i nisi whai o na tua whawhine. Ia ua toe whana nau lo rungani. Ona whana nau ane lea. O alu toto vane le whaafonga anga Samoa. E pise i o tūlanga ia na iai. Ia alo whai o le pa i o le atunu i o na pō mamai. E tutupu mai me whapea. Ia ua le fia le ngari o na ona ua le tau le wha moe o ni tangata ua avele ona avele o alu toto whapea i ele maa tele ai lu mawhalo le ainga. Avele o alu toto nā tu wai. Ia. Ai o le pō. Ua sulu ia ma ua mātango fia le masina. Ai o se mea na wha te ia tele aia tia lata ma manu mea. O nei tila to sa fa mai tene to rua. E le ngatala o tutupu mai o tangata. O mātutua fo. Ia e o fofongia tala to o le tātou tunu. Pe a manatu ia tūlanga ona po. E pe e mai e iale maule na e ia tangata e soifua mai e i tūlua. E i tū tangata to i tū sāwali. Tai pe foi la o le li le opu. E tino i tangata. E pe i te mea e a miwa i manu. E fia e ai mea ai whapena. Ia. O le mafo angala le na. Ua atua tu vale le ngali pe o tau yai nai winga fefefe. Ia e fōtua i mai loa ta mai tai ma whapea mai o la mātua. Ia awale atua tu vale. Ua whana wina ma ua e la vea e lulua ma fatia. Ma whasawina nisi fo i o uso. O la uso. Ia ili sa wao lo la tutua ngani. Ia ona whaia leo le ainga. Ua pea ona whaia tu e tutupu mai ta mai tai ua malo losi o mātutua. Ia ona talo sanga leo o ta mai tai ia. E o la mātua se i tā mai ni fue. Ona e le ngatala a o na i teine ele sami tā ele ai ma su sami mai ngā osi ai tā umafa. Ia ai tau whaalata ane fo i pū malona sā wā e fie tāngo lima i ta mai tai nei. Ia ona whailo leo o le tonga fiti le nā ta mai tai. Ua la langa ia leo penga. E whapea le whaamata langa. Olo o iuta i le vāo le fio anga o whai ai e o mai le so. Ia fue ana e masani ona la langa i upenga sa moana. O isi nā pine wha mau o tala ne. Ia. Una la langa i lo leo le upenga. E le i loa la e le pu e pu. E tonga fiti lea ua lamai nei e ona tua whawhine. Ona o lo leo ta mai tai fo ile pe fōlinga mai i le ao e whaase e ngalu ma tā e le ai. Ia. E le ai ala se mana mala mau pu. O le ua te tau le upenga. E mai le iei. Ia wa alo ata mai tai la tau ia i la tau tā e lenga. E pe ia ona masani ai. Awa fai malia mai fo ile awa pu. Ia e fia pu e se na tua whawhine. Ia e whai isa na tau mawhatanga i se whatu o se teine maane le whaafonga anga sama. Ia e pita iane. Ua le tau lau o le wha moe o pu. Ina ua malo losi telefo i ta mai tai nei. Ua e i tūlua.
ia ua la vea nei la pu tu tonu le penga te mai ta ia na toso role i uta e fa fonga mai la man mea ma tia lata ia o tangi atu le tangata fau e ma tangi atu ia na tau fituliane lea ma o ile na tangi e wala au atu ia tangi mole o pule ni tangi ia e fai mai ia tene o le popole o le tangi a pu o nala amate o lono winga e fai lava e tene ina ia tauro la manatu ia oti pu a ua faa upu lava pea o le tangi a pu o le amate ia o le tala le nā a lo isa ma ana o inana tupunga ma foa mai ai le upu le nei ua toso i uta e tamaitai se va ai i o la matua o na faa mate lo le upu o le tangata sa faa ingo i apu a la na mio e faa le le ala wai na maua e o la tu faa fine o se fili ua tupu te tonu o manatu o teine nei o le tangata ua te tau o na faa mate e pese i lai mala au mai o ai le nai tangi ai tali atu tene o le tangi a pu mate o le tangi a pu o le a mate e pe o le tala le na o se tala e fa le leiso na winga e fa felo ia tu le fa tsi mai o le fionga de mapu ale tu ya ana tu nga mala lau fouta ma vole ma lo se fo manuia lo fionga tu nga mala aftai le tu o le na manuia ia fa aftai fo il fa tsi mai sai pani a mitona fa mo le pe mo se fa matalanga i lea langa upu ua peia le tau walunga o manua fa aftai ia o le tau mawhai atu i se teimi sai pani o le whatasi mai o sioli ai ilo le ama Solomona e whawhelo i atu e le nganga whaanalo sioli whaaftai tene lama i le whatasi mai o hana matautia toi whatalofa atu i lua sunga la ua sao loko fo i le makamaka la ko iu ke a mai le tapenanga o le whaapusa la tau malo ia masalo wa atoa ia ta wanga mo tai au ia wa mautu mai fo ni a venga tau a wa lo to nga fale na o vaenga na te pena mai te mai tai ia e pise i u kaule ai nei yaso ia a o tūlanga ana e pe o na utou nga whai mautou tāpenanga i ona pō mamai. Lo isa wha mausili wha aftai mo le wha manamla maina le fasili lau sunga tai tai. Sa au so fo ina le winga la ngā upu lea. Ona pei lea ua tau ona wha tāwina a wa o lo wha ngai whai launga matamali e pei ona pō nei. O le tangi a le pō mate. Pese i o lo usao o lo usao e una i malosi au whai ngā nu le lei ai wha tāua au mea sina pe o le upu e sui whainga ai tū mau wha mai po le alofa i alo mwhanau o lo tau mwhia o ina le ngana sa mo o le aunga o le ute o le aunga o aute ma le tangi a le pumate ua whai wha ngongo le ana ngā upu lea i le tōtele ona e ave se lava tangata mai ona ona e se lava tangata mai o lātou taltonunga ai whaaftai tele i lau fitalenga o le nā ua o a oina i le whinangalo ua whaalia mai ua o i loa ina ai ese le manaia o le nā tala i le whaanongolongo ai whaaftai tele o le nā ua maua atu fo i le isi le ngā winga i lea ngā upu whaaftai tele bra malo whaaftai ana o le aunga tonu ana o le wha moe moe ina ia awane i sola ia mea o la tātou anganu ai te nane fo i o tātou tala mai le vavau ina ia awane i wa i tele pe a ngā i tele ia le tele tonunga o ni wana o ni tala whaafangongo
E langa pi fōringa e ua avea lava le tusi o na iu tātou tua ai o na pō umawai. Ma mea o le oto e tau mawhai o na pō nei ma le talu fōu e tu i tutono o tusi. E pi ua whainga tae o na tali tono fo i nisi. Ai o le unga monia e su enga ma e lei o talao o lo lango ina e a fio anga na tutupu tonu ai e tala. E alai pine wha mau malangi soi fua o lo iai. Ia, ma tau ma whaila e wha te SL tali tonunga le nā. Wha peo ni tala wha whangono. O isi a mea pe e whainga tāna le wha alo. Ia ma tali tonu ngata. Ia ona o le iei le mau le wha pe e ola mai le whawhine o le alu al toto. Ave tu ulunga le ma. Ai o le pō masina. Ai vai atu sa whai mai i tamai. Ia ona o le tali tonunga ai ona pō umawai. Sa wha pena, e le nao sa mua foi. Sa iei foi tau la itu i le tele o nisi o tunu o le larulangi. E o ai i le teme o le tuspa ia. Sa iei a nganga leanga. E muri ai nei o tātou a nganga leanga. Ia ai ngā maka mai ai o. O tūranga lana. E ele manatu e le leiau na ki liva ma o wha manatu pia. I ona ave e sei nā leo le talitonunga le nā. E whafte te lea ana e tusai o le whaafonga mai. E whawhilo e atu fo il whatali mai e le whatasi mai o le sunga e whatali asi le amasa. Ma lorso e fua manuia whatali. E whafte te le lama i le whatasi mai. O le ua 20 minute te ainele tūlai 5. Ia o le vai foi o le tātou maftanga tō wātu si tātou pese. Ia, se i foi mai. Ia on matule o nisi a tātou aranga upu.
sala e whaavavau. Komiti ole matali ale bala au susala babe whaafolau. Tusape whaafolau, tusape whaau mutau e whaasala e whaavavau. Ie la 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 la, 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 ie la la. Ia, o le ua luas fun marfa minute te ai le tula lima. Pa felo at foi langa fa lo le fa tsmel sunga chesta la fitanga. E lenga te lea o le mafta mai o le. Te lenga ya fia ui vai le tau to lima. Alo falama ma lo se fo muia. E fa talo fam fa felo at foi. E le mafta mai o fa tu ya iwa. Jan fo o mafta mai ni vai na o le tau tua fa wa o si fonga le tai fo le ni aso. Ya ai o le ua mafta mai le sunga ya le fai au ya fangalilo Samuelu alo popo alo wa matafeo ya ma tatu tala fo yo vai fanua ile ni atunu ya ole a liliwa tulo ya il tatu por kala musi mai la to fa fo ya tala falava o tala I vai fanua tala tomua wa fa te e no leo leo e to tolu o le fai pule o kaseli mananalanga atu I Washington de o le fale mai u fa peo na fasalaina I le 5 miliona tasi 5 biliona o le tupe wa maua mo Long Beach, California o le company tausa le taavale o se lau miliona le latou aisilia I le nei vai tau ato ai fo I male fale tusi sa fa pea ona fa tama ia I le afi o te atu nei. Ua maua mai o le lipoti ma te tonu o le ofisa o leo o Los Angeles e whapea. Ua whate ina nei ni leo e toa tolu talu ai ona o le sese o morianga. Ua tua ina ai fua ni tau le lea e toa tolu ai le iai o ni anga sala. O la lea lipoti sa tu ina mai e whapea David Sheo o nei tau le lea sa whai iai o Suasua e ngā li I leo. E lai lava ma se tasi sa soli tu la fono mai I le amatanga. Se iau o mai lava I le nei tu la. O nei leo uma sa la tau o na whai o nei mori mau se sa whape nao na tu ina atu ai o nei tau le lea I le whale pui pui mo masina e 5. O le nei lai tu la o lo tu malolo se tele o loia I tonu le ainga o wa pui pui ai le la tu saunga le mu atu ai man mamanu le ainga wa fatia on o le nei whala velave. Sa whatalai fo I le sunga le komisina o le leo e whapea mo le tala whenga I tele I le mtanga luenga I ala I nei whaina whaale manuia wa fiai to tono le ofisa. A whaila e tau nuu le nei wha moi moi I se taimi o iluma o le a whapena o ne whasalaina le ofisa I le fitu se fulu ma le 5 miliona tāla. Mo taunu mai le li fai pule o kaseli sa whapenao na malangatu Washington e a wā fo se whanutanga I te tonu se tupe whaatangi sia a wā whainga o whale I te tonu nei I Los Angeles. O nei ngā ruenga uma sa whetalai fo I le sunga I le li fai pule whapea o no le whaale leia lava o whale no nofo ai I la tau bo le mawhai o naftotongi pe iai foi o ne whale e no nofo ai. O tupu tele lunga le alu tele o tangata no nofo I lunga o le awala o le ngata I ngā luenga ai whapena fo I mu sa tula I mai I le tausanga o taluai. Sa whatalai la le whai pule whapea o le nei tupe o mua mai e 5 miliona o le a whapena o na Suasua I tu malo tai tō tasi ina ia a mata o na whai o le nei ngā luenga o mai au na whata o tolia ina. O le po muli mai tonu la I le fono le tu malo e whapea o le aso lulu o le asau nei o le a whapena na to e fono atu ai mamatanga ruenga ese umalava o le au whai pisinesi ina ia utangia atu o le nei wha moe a wale wha lau le leia o te tonu o le ele. O le whare mai le nei sa iei se tina sa whapea o na tu inatu iai I le lua afe ma se fulu ma le valu I lalo lato vai inga ma le pui puinga o na whare mai o tangata mātuitua. Sa iei se suinga o na wawa ai e tamaiti o le lato tina o tele manu a ilo na tino. Sa whapena o na sau le loia ma whetalai whapea o le nei whaalawelave o tupu mai o le mai loa I lato pe ai sea o le mawhai ai o na tautala o lo lato tina.
sa fai pe lava su enga le ofisa o leo atu ai ma le loia ma ua maua fai o le video sa fa pe o le fai lo mai ai le pa uro la tutina i le fata mala o le aso lana nei sa fa pe na o tu ina tuai i le ainga le 5 miliona e tu sai mo le nei fa le anga sa la to on fai o lo iai pele manatu o le ainga fa pea e le na o le tupe a no la to i lo fa i lo atu i le to telo le mamadu o le atu no ia fai masiasi ina i o la to tangata ua tasi mo tesi ma le 5 biliona le tupe mo le ai o Long Beach e fai loa tu pe lava i le mamadu le lau tele fa pe fo i sau no iai le kom singa atua o le ofisa o leo atua ai fo i ma le li pure i ta alonga fa pea o le nei tupe a matai o na fa vai ai o le ta o to fa aktalia o te tono malai ta alo ai le ngata fo i lea o mo lima au wala o le nu tele sa fa pe on tu ina au atu le nei tupe e te tono le vaenga fo i le lofa o tupe fa nganga sua te tono ta alonga a wale malai fa fo se ina ole le lau fa pe mai le poti mai tono fa pe ya tam riso o ma fai nei o na mawe Long Beach wa matalia fo le fuanga fanua wa mata mai le te tono tala fa tai o le sami o wifi e tu nga va se yo o mai te tono i lunga o Long Beach Boulevard o le la tu pe ato uma le na le taulia le nei taimi ai o kon kalati uma lava ina ya amatalia o le nei fa moi moi ia fa nga yo ia o le lato por kalame o le company tausa waru tele lumoro lato si o le tau ta avale fou sa lato ona faia ile nei vai tau o se lau miliona le tupe atua o mawai ile lato maro fou le na salfa fo e fa maa e aluai o le ta avale wila mori mawina fo e fa pe o le tele fo io tono le nei ta avale i me umalava e tau na fai mori puinga mori saunga le mu ai le ngata fo ilea o le ta avale fo i mone fa nga i ngo le awala e moni lava sa fa pena ona le anga le maru mua sa fai la to a le nebo te sau le maru fo tua fa pe mai le lipoti se lau miliona le tupe atoa na mawa e le Tesla o e foi la fa mo me o le Tesla la tu ina to ta avale luas ma le lima te tono le malo e fa nga ina fa me alofa o wa de sai ni o se nga fo de la to nei fa pe ai ma te tono o sia mani o la le la compagnia o lo fa pena fo in tono Mexico o lo fa pena fo i ta la tono Europa atoa ma United States le fare tu si la le sa mu o telefo i le bevesi tonu ona o le afi le sa tu puatu ile tau sanga o tuana yatu o la le fare tu si sa fa pe sa to telo ni tangata sa fa nga ino potu e te wai o la to o lo ta u le ma fai e no iro e se tasi e moni moliane o la le fare tu si na mu sa fa pena o nga wi ai o le telo me umala ba sa tonu o le sefe sa ri potia mai la tonu e ka o le fa pe o lo fai la su enga ni leo o waila se tasi sa yo na mawar ki sa mafai o tala atu ai o sefe atu umo me nei matu ina atu te tonu o fa masinonga o se tasi foi ali pese o fa pena na poi na leo matu ina atu te tonu o fari pui ile tai au le aso for vai nei o le nei ali sa fa pena na ia ona mawa ile fa mea ai sa ia yo ainga i te tonu o le fale o le tusai la ma tu la fole tono America o e lava i tele pe fale ma fa mea a fai ai o tanga te tono o le fale o le au fai fole na o tausanga e tuli i le fale pui tele o le ali e fai ngo ia ia YP o na foi lo na no sa o lava o Jackson e o fa pe na o tau fie ne o ia tono o le fale pui i le lua afe lima se lau se folo i le tupe e tu te tala mai ai fafo sa fa pe o le lo ia tono le malo e le tana fengai le to tala e tua tu sai male nei fa salanga le nasa to si ia lunga is tono fa pe o 4 miliona le tupe au nga to toni ona to au mai lo ia fafo o le afi nei mo le mau to telo le tunu o fa pe na ona to ai tino tama fa pena fo na to mai o le sau le poti tono Long Beach fa pe tu sai mo sau ni atu mo fa na palota ai le ngata fo ile o le city to tono o Torrance sa fa pena o faila Swiss te mai tai o Sharon Kalani fa pe o ia wa be ma leo tu mau tanga tele na o Samoa a le to tele i to tono o Torrance o ka dino o fa pena fo i on subsupply mai ila to ile fa moi a wa so asau
mo le lumanai o le ngata i le atanu ai whapena foi o e whai mai whafo. O tātou tara nā mai bai whanua o nei o whangariro Samuel wa popo tua wao matawheo si whawhonga o le tai au for Radio Samoa USA. Soi fua ma ia manuia. Ia. Tono naua maua mai lau tau whaafonga Samoa ia tala na tutupu le nei atunu tena ne fo o le ai nei o Long Beach ia e pe ona le lifa i tala o le nei fiafi sa unia ma fonga i natu le sunga le lifa i au ia le sunga ia whangalilo Samuel o tua vau matawheo ia o le sui o le nei o unanga ia wana fo il fa le o le tautua si fonga le tai fau e fa malulu atu ono fa le tonu fo io pe ono to fa fonga mai ai ia o lo tam fai pea ia tato insinia ia e fo ia le fa fitauli o le ua toi luas fun mal 5 minuti ona tane o le tulai ono ia tono le atat fo stato peselea ia e vai foi o le ne te mi ia se tau tilo atu le fa le tonu lea ia ma te pena ina ia fa lau le lia vai ngo toi o le tatu por kalame Se ma comalo, non mi lomi, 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 non mi lomi. Ua ata mai le teipe, irama to koi pese, to fumato malepe, ai tu si fa alantele, tango pico i le lazy eye, na na lomi le vai tae. Sabi, lomi, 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 lomi. Take on me, love me, love me, love me. Take on me, love me, love me, love me. Love me, love me, love me, love me. Take on me, love me, love me, love me. Take on me, love me, love me, love me. Waita toya ina, ita yelo matua. Opa opa la poa, na le boy mafa amangua. Tula imaya pa amalo sitina falu sieni pa umaselu. Zabi. Love me, love me, love me, love me. Take love me, love me, love me, love me. Take love me, love me, love me, love me. Take love me, love me, love me, love me. Love me, love me, love me, love me. Love me, love me, love me, love me. Take love me, love me, love me, love me. Take love me, love me, love me, love me. Hey, love me, love me, ma le piccola. Dove vai? Ma con Roby. Lo fai di come Lomi fofo, lomi fofo. Tango mai sole lo kabai wa malo. Boy wa malo tua. Ai wa pa ngo po I lo tua. Se ma wa ma ya lo lomi. Ara fofo fia ori. E io fo io le taula se. Lomi ai u le lo o se ma. Lomi. o le ua toe sefulu ma le lua sefulu ma le 2 minute ona tāleo le itulae ono ua wheloai mai a le whatalenga ia whiaui patalo fatu lo tu faso foina ma no le tautua ua le whaafonga se o tātou tunu ma le au mafuta e le nei fo ia fiafi
ui lava ina malulu le tau ua lua le alo lava i le atau le la au ma le sunga le whaatonu i atu le epa ai ua lua wha mani eina le whaafonga anga si o tātua tunu peleina alo whaaftai tele lava i lau ftalainga ala i loa whaaftai le whelo i mai ia o le winga lava le nā o le tātou vānu no fuai e tēnā ne whai o le anganga fia tautua pēa mō lo tātua tunu e pe ona e saunua i eilau sunga te akono ia o le whautautanga fo ia lau talainga e whaaftai tele lava mo ia vaenga e lai loa patalo fatu ia isi tolo lui e le fo mafta mai sunga ia whangadilo Samuelu malo lava whaaftai tele lava pasta e tusa o le ngaru nga fita fo il fonga ina mai ia o tala fo e o lo tātou i tūlangi nei manu e tele ale a fiafi whaaftai tele lava e whaafeilo e atu le ngang whaaloalo e atamali i vai e le ngata lea o Chester la fitanga malo whaaftai tele lava i le whaatasi mai ia o lo o momoli atu le whaaftai al tātou o mafuta whangalilo e tusai fo i o lo ngā pātia ia i le fonga ina mai fo i ma le awa ina o tala e pe ona e whaatūranga mai a wale nei a fiafi me le tātou porkalame e pe ona iai e whatalo whātu le whatasi mai o le sunga e niu kapu ka losi malo lava niu aftai tele lava o le nai manuia ia o le whatasi mai fo i ia e mole atuela ngā whaaftai whamalulu atu ana ia ona o lo tau fai lava sia tātou insinia ia e fo ia whaafita uli ai atono le ua toa mai le nei taimi e whaamalulu atua ia vaenga e pe ona whaane tonu mai a walau tau whaafonga anga o tūranga e pe ona tātou talatala noa iai ia le foi lau whelo i mai a niu kapu anol se foi lo sunga se foi na mangi el porkalame ua maua le avanoa e whelo i ai manuia le weekend mo i le lei o avanoa le au maua nei ia o le wau na o tātou valavala ia e whaaftai tele lava i nei foi vaenga o au nanga o tātou toi whelo i ai o me sili nei manuia foi le weekend le foi lau o to ai tau no mai tātou tala mai Samoa ia o le ase mai ala ona a batu ia se Suasua fo il faafsili mai a saipani ia ona tātou li liwa tulole iai mafuta mai fo i se tasi o le nei au nanga sunga le tamai tai fo mai fai fe au ia Doreen Survale malo lava le soifua manuia pasta ia faaftai tele lava o le nai manuia malo ngā lulu e le nei aso ia faaftai le faatasi mai faaftai fo i le whelo ai mai di e tusai o le nei fiafi talofa lama ia te oe le saf le sunga o le au nuia la wonanga le nei fiafi alo fatu faaftai tele lava doctor Pastor D tusai o ma whelo ai mai fo i ma whaamanuianga e peona mai ia manuia telefo e afo fuanga o whianga ia ili nia fiafi esta sipi talo falava esta alol so i fua manuia o le tūlanga e pe ona fisilingia e le sunga ia saipani le upu o tau au a peia le tau walunga o manua o le isi la upu e pise i ele o mafuli fo i ai le tūlangi sa sa e mafu ai le upu i o la tūlang fo i tel tonunga i mafuanga e pise i e lua ni tala o lo o maua e le si ufonga o le tai au fau o mea umalawana tupu i le tūlangi sa sa o le isi tala e tupunga mai lava i le motu sai manua ia o le isi tala e pe fōlinga mai o le tūlangi sa sa le motu o tutuila ai o
o tūlanga lava e pe o tala tū, ale atunu. Ia, mai ona e tofo fo ia vaenga ma pine wha mau. E pise ia o le taltonunga. O le atu wa le filifilia o le tangata po le fea le tala na te lango ina. Ai o le atom fai pea ia se vai ngā sifonga le tae o fau e tono e whetau i fwoi mo le tūlanga o se tala o lo i lo fina ngalo sai pani e tena ne fwoi whaafonga anga le atunu. O le au tau fai mua muatu la i se vaenga i le motu sa. O le toia ina i le tu o tua masanga, i le fali tua masanga. O fua lau le toi lau, malana whanau le na sai eile teine o sina. Ma o na alo na o le sunga ya malalatea. Na usunga whātu ia ia, usua tu ia le tui manua. Ia, o le tala e pe o na maua e matau tia fo ia, mea sa leo ai le tupua mane la au i whaasino tolo i neri. Ia, o whaisi umi o vala ia malalatea malona tua fine. Ia o na polo ai atu leo le misia fo i le teine. Ia, sa uni malanga mai lo leo malalatea e. Asisi o na tua fafine, tamaitai o sina. Ia, e pise ia anu tautarangia le vaenga i suafa o tamaitai o le atunu. E pe fōringa e ta tele le lingoa le suafa sina i le. A le taltonunga. E pe ave i se tamaitai la le lei. E pe o upuna e o lo o whenumia i fo i le whaonga ina e tangata i ni ona po. Ua ave ale upula le lei i le tupa o tane maali. Ia e pise ia o le o le tu talinga tu ngutu whaonga ino upu o le ngangana ma le atunu. Ia o le la le lei ave i tamaita. O se au le lei ave i manaia. Ia. Si so sani fo na i le nia fiafi. E pise i la e whapena. E whaingoa se mea mātango fia o se teine lanu lei. Ia sina. Ona e pi fōringa mai e o se me sina lo na mātango fie. Ia a tātou le liu fo i lai. E le upo e whaonga aina i le lanu paipa. Ia ma upu tātou te maua le tuspaia. E whapena. Pi tau so tai mai lai upo le tātou ngangana ma winga e pe ona iai. Whatalo whātu le whatasi mai o le sunga le toi ina pensione man malo. I o sia e vile talo whaila mai lau sunga malo so i fua manuia i le ni aso. A lo le flau whaiva fo o le ni vai aso le neu o tau tūla lata fo i lona si ui. Ia e whaaftai tele lava i le lango mai pia ma le mawhata mai i le aso ma le aso i le tautua alo whalua lesi o le siu whangona tae o fau whaaftai tele ai o sia e lau sunga le toi ina. Ia anga le leile atua i le soifua ma ua se whai unga o le vai aso sili o na mātango fie ia i le whaatasi mai o le tātu tamā i le langi. Pea fo ona whaafeiloa e atu le whaatasi mai o le tina ia tangi to minusi. Ma lor soifua manuia tangi whaaftai tele lava i le whaatasi mai. E tele tapu o le tupua ma le lao ai le fio anga e fio el tui manu. E ilo na tapu le na a se e iloa ma tau au fia ia le ali ima o na te wha. E o sa le sami sa le lau ele sa le vau. Toi so po ia sis peta iane. Na so sofa lava e malalatea le vai. Una e le iloa e malalatea tapu le. Ia ua ita tele ia tangata o le li ima. Ia ua oa le tama i lona tua fine o feiloai. Ia ona ami leo le tama.
Ia, ma le tu unga la o tu iai. Ia, o mea whainga tā u mai tonu o manua. O le a tofo ai le malo se o le li. Ia le tala. O lona vai sale na iai a e ai. Ia, ua tuli le tama a mai e whai no le ama. Ia, a me fo iai e tua whawhine. Ia, sina a upenga lai titi e whai ma. Ia, o le nā. Te ile fono le vai atu sau tama ma ia. Ia le ngata ile na o a ina tule a ile mea silo na whainga tā o le awa e tū ilungo le maunga. E o ilau o la mea umalawa o le awa e whi ai. Ma le manatu la o le ali. E te tau ao na umai il soi fua o le tangata fia ma e ma le fia tofu o soli tapu o le whanmua. Ia na le lei fai ana whaasino ia sina ia tūlanga uma o le whasila a wale na watu. Whasia ia mate ia ila mutu le awa. Te fo ia le li imala ona tangata le vai atu. Ia o whaafuaka mai ia kamare awa ua. Wa ki a koa mai ma. E pei fo ringa la o le tūlanga ave ia ile wha mafa manu ai le tūranga lea. Ona o lātou tapu uma ma lātou sā. To ilalo uma ai le tama malalatea. Le nālai pi wha pea ai le tāu fionisi. Ua oa i le tāu alunga o manu ai le tumutumu o le maunga pi wha tusa i le ama le o le ama i whaingata o le ama i whi ai. O lamba i le tāu alunga. Ia ua malele uma i lunga i le toa o le tama malalatea. Se ia wha winga i wha pena ua peia le tāu alunga o manua. I le talitonunga ia wha manua. Whero ai mai fo i o sia alo whātu mai sā monei. E le i fo i atu lama le fono ma toi ina e whakasa a. E whaka a sā tutuila ma manua. Ai le o le tama whaleata le nā na sau ma le whale ula. I oe e moni le le. Kama o koua. Ia. O tūlanga la le nā. Ia. Ona o le sā wā tele ma le polonga o malalatea i le whina ngalo o le ali. Nai ua iana li liu le whina ngalo sina. Maua tani. Ai le toi maua ni tuangani. Ia ua fiu fo ila ia. Le ali o tui manua toi tau whaao le ole lana mana mea. Ua li liua. Na o ale teine o la ato e fo i whatasi mai i upuru. Ma seo na tuangani. Ua ana wha le tonu. Ia e whanua i lava i le sāwa o le ali. Ia misi la mea ia. Ia. O le mea lofa le nā. Le mea lofa le nā le tui manua. Ua amane ia i le whale ula. Ia e malanga mai malita mai tai o sina i lona a inga. Momoli mai a e to o le whale ula. Malanga lama i sisifo. Ia e moli. Moli whatasi ai la malana mawainga. Sina sau na alu. To ulu ni ua. Ia. Ona e iloa lea. O ua nā mai manua. O uloi matana. Whaale atu ai lo u. Walofa i ate o i lo mana mea. Nā lai e ile upuna na. O atu fo i sisifo. Ia ona whaale liu fo i le sisifo. Ia. E leo se ua mai manua. Ia a taulai tutuila. O le ua mai manua. O lono winga. Ia o upuna o le mawaenga le tui manua. Tōni ti munga. To ulu le ua. Ia o uloi matale na o whailo ailo. Misi o oisinga. E talu ai lava. Le fia tofo fo i malosi o istangata. Se awa onga tā ua fo i ia tala mo i tātou. Awa tātou te manatu mau lalo i nisi fo i tangata so i fua. Le anga e le mai loa e tātou. Ia pe sili atu fo i lo lātou tau ua na i lo tātou. Sili atu so lātou wata mai na i lo tātou.
Ia, tele ai, so ta inga fo o nei tala, ia ma o nga whakerusiano. E ui ai na tali tonu nisi o ni tala whawhangono. Ia ai lo ua manatu. E le ai e lo ni tala whawhangono. O tala moni lava o mena tupu i lau ele o lo tātua tunu. E te tau on tā ofi mau o tala whaasoro pito o lo tātua tunu. Ia, ma le mau lai tutuila. O le whianga sa i lele. Na tō ai tō nu i ai le au sanga ta mai ta e tō lua. Tai maa ma tila whainga. Ia, o na no whaile ina. Ua au moe ane fo i ai mana i ole nu. O na a vea lo leo tila whainga ma a ba leisi toa ta ua fo i ole fio. Ele mana tu whapea. O leisi le nā alo le tui manu. Ai mapui i sa ilele le fio anga sa ilele. Ia ona o ngafa fo i le nā fo i vai taimi. Ia o whailava le mafutanga lea. E whato a mafuta te le whainga ma siana maa musa lea. Po siana peu lea. I le pō ngisa, i le pō uriuri, i le pō mana tua fo i nao na pō e le ni mōli. Ia. Ai malamane le tai au. Ia ua le ai fo ia. O le suafa o le li o mua niua. Ia ona whailole o le tonua. E le iloa la e mua niua. O la nā vāle o tila whainga malo nauso. O tangata e i tūlua. Na whailole o le tonua. O fisile atu taim. Si aula tila whainga. Wa e vai e falling o lau mana mea. Tale mai tila whainga. E pawal nā olona. E ngā ole lewa mara kingora ngei au ke mafuka iai. Au tele iwa aia i ona fallinga. Ia. Ona li liu fo i leo ta mai ta e lo la pito wha sāwali. Wa wha moe ngase ia mua niwa. O le tai ane la o le li. Wa maa walunga le la wa mala malama. O lai no nofo le leia ta mai ta ima mai moa atu ila na moe. So rangi e maka aku ia kila whainga me tai mai le. Fōlinga o lana sunga le. Mua niwa. Ia na te ilo leo le li. O hita. Oso tu lo leo o le oso la i fafa. Ai oso runga. Oso i runga le kumu o le fale. So sofa atu le tumu o le fale runga o le fau moa. E pise io ina. Na maua aile ingo o le fau tumu o le fale. Ta o le fau moa. E amata atu ai lalo i le fau lalo i runga o atu o le atu pou. Ia na wha solo ale i lunga. Tu lole leina o fau ta fea. Ia malu. E taua le tamai fau le nai lunga. I le tumu o le fale. E tau o le fau moa. Ona o wha aingoa. Ona inganga so sofa e le li. Ia kau e lunga utua. O le mafua anga na le wha pena o le li. Ona e fōlinga i tangata. Ai eilo na tala. Ona tala e valu e pe o le koko e o le moa. E fōlinga i tangata e pe e uru i moa e lana sunga. Ia. O le mafuanga le na. E whapea ona o le alo o le tui manua na. Ua ona so sofa le tau walunga. Ia maua ni liwa i fwai upu. Ia ua pe ia le tau walunga o manua. Ia au le talala le na. E pe e whale autele iai le lango o tangata. Ona o le me tupu i ele ese ele tupu i manua. E uia ona e whapea le mau o le isi le alo le tui manua sa nofo i le fio anga leo sa ilele. E pita iane pe e ameale le whaamua tangata i mea tonu na tutupu mai i lau ele e whaianga i tonu i ai upu. Ia peila o lona whaonga ina. Ia ele whaonga ina i se
I se vaenga e ono maua ai ni fianga. Se fia. Pi whanongo so oi taimi o whanonoanga. E mise tau mi o whanawelawe o maliu. Ia le nā foi upo le tunu. Whatalo whatu ia patosina Winterstein. O loo mafuta mai le ngatai leo rā tima whatilua. Whatalo whatu. Malama el taia ua sola o hana. Ia, malo tapunu. Whatatoo. O le ase langona revenue o sia ili toi ina ili pol kiki o ye nei ai mise le palota lua felua sutasi. I can't refer. Malo fata. Se o stoi ina na alu il fono le kalisia. Whaaftai. Tia lata wha mausili talo whalawa. Malo soi fua manuia. A reisa wha ia o le wha asopo ngā moa. Ia. Ala tamu whai atu la ta pesen na le wha asopo ngā moa. Alisa. Ia se i tau wa ai. Ia tūlanga ia. O atono si fisoswani wha le ato atu le na saipani pe a whai o e wha fonga mai pea. Ia ai lele ia le wha asoa mai foi o se vaenga o e sila fia e tusai foi o maua la tātou atunu. Ia ai o si mai wha fonga a mai ala le tātou wha asopo ngā moa. Ia o na matulole o tātou tala me Samoa. O loo tau mwhai atu tātou pese a ole ua tātou nei le tu lai ono. Ia. Ole. Taspa. Ole. Pasa po ngā moa. Toia e ina tau le a matamoa. Pasa o le pesa le te wailoa. Uri lau koa lo ka sui le wa maua. Ole. Pasa po ngā moa. Toia e ina tau le a matamoa. Pasa o le pesa le te wailoa. Uri lau koa lo ka sui le wa maua. No koi le afi no matuli matai pofia o le la au e o whakau mai moa. Au la vale wha bebe si wha tali sei tau pongi whai o se konu. Le kola i lunga o le ngomu. No koi le afi no matuli matai pofia o le la au e o whakau mai moa. Au la vale wha bebe si wha tali sei tau pongi whai o se konu. Le kola i lunga o le ngomu. Pasa po ngā moa. Toia e ina tau le a matamoa. Pasa o le pesa le te wailoa. Uli lau koa lo ka sui le wa maua. Ale le lau moli e le mo mia stau angiangi. Fuki lau moku i le ki poki ai kumu whaki. Ai a whai ai kumu vai furu moia ma venga susungu. I malamaku kai au ai sue moa ale pure ngunu. Alele lau moli, ele mo mi sta wangiangi. Fuki lau moku ile ki poki ai kumu whaki. Ai a whai ai kumu vai furu moia ma venga susungu. I malamaku kai au ai sue moa ale pure ngunu. Ole, pasa po ngā moa. Toia e ina tau le a matamoa. Pasa o le pesa le te wailoa. Uli lau koa lo ka sui le wa maua. E ka whapopo mai lau lau. Fufuki ma lau puru popo le makua moa. Sabe uolo o i lungo le koko. E ka whapopo mai lau lau. Fufuki ma lau puru popo le makua moa. Sabe uolo o i mulanga ki koko. No koi le afi no. No fu matuli matai pofia o le la au e o whangau mai moa. Au la vale wha bebe si wha tali sei tau pongi whai o se kongu. Le kola i lunga o le ngomu. Ale le lau moli e le mo mia stau angiangi. Fuki lau moku i le ki poki ai kumu whaki. Ai a whai ai kumu vai furu moia ma venga susungu. I malamaku kai au ai sue moa ale pure ngunu. Ole, pasa po ngā moa. Toia e ina tau le a matamoa. Pasa o le pesa le te wailoa.
moça de uso de moça de o mo copie mau le mo stoppe uso de mo stoppe le mo bao le kuai ngole Yamaha mau le mo sainga onga uso le mo le sainga le mo Samoa mau le fangua ma le fale loa o ki uma fale loa o mo Samoa fala lava e luma lua de fa go fa e whaapopo pea ni aso ua ai le tu ua ni aso whalau o wale tātou whai ngā malanga o leo lo se malia pea lo tātou sā i le nei tau sanga ia o leo fōi o tātou au lia le manuia le si ui o le nei vai aso o le toi aso le nei o tiu te mawhai o mga aluenga wau lia le manuia o le aso wharei le nei o le aso luas fulma le whā o le maasina o Januari malo lava le ono sai i ngā aluenga whai o le nei vai aso e le whaititia e pēr le whamanu ma le whaafitai i lo tātou tapa au sili le langi. O lo o whaatonu tonu wholau i lo tātou soifua ma le ola. Ia alo mai o le inisi nei o whaopoponga o tātou tala mai Samoa. O le a tumu atu o tātou tala o whaamaunia mai nei se li poti mai le so upo le matanga luenga o le palemia ma le kāpeneta le tau fia i leo so se whainga malanga o lo fuafua le malo so se tasi lava. E malanga atu i atu nuu o Asia. Ua tauwhia i foi, ma whanutanga poni a o onga, o tā pena i ailu tātou atu nuu, i atu nuu o Asia. Ua ma fua le nei fuafuanga le malo, ona o le pepesi o le whaamai, o le coronavirus. O le nei whaai unga le kāpeneta, sa whasalaluina mai, i le lana whanutanga, i le aso na nafi. Ua whaamaunia mai e foi le mitanga aluenga o le vai whafo i Samoa nei, e to ono alo ma whanau o le tātou atunu o Samoa, o lo i to tonu o Seina, i le pitonu tonu lava lea, o lo pepesi ai le whamai o Ioan. Na whaalia e le matanga aluenga, o lo saunga le mu uma, alo ma whanau o le atunu. O lo o a o tauina, i to tonu o le vaenga o Seina. Ua whaamaunia mai le to tele o nisi o le atunu o Seina, ua fia mamani liu, ona o le whamai o le coronavirus. O whaalia fo ila e le mitanga luenga o le whale mai, le ngā lulue whaatasi ai ma le ofisa o le vaenga o whemalanga inga le atunu, ina ia whaatuina se vaenga po se potu whapitoa, ili malai waalele i whale olo whapea i mele wafu i mata utu, e si aki mamata i tū ai, ia ila tau o whemalanga ai. Ai mai se ai o le pui puinga, i le ulu whale atu ma le ulu whafo. O i la tau, o malanga mai nei atunu ua afia, i le nei wha mai, o le coronavirus. O nisi o tala o lo o whaasalala wina pea, fufuanga mamao le vaanga whaapufai, a le tautua o Samoa, whaalia le taitai le nei vai aso, le fionga luanga lau a fualo Dr. Salele Wood. O le ala tau na ia lava le te taulea, o na no nofo fo mai, i whale mai la ese o le matanga aluenga o le soi fua malolo ina, i no i tua. Apea ai, le motu tele i salafai, e te taulava i le malo, ona fawina ni fale le lei inu itua e wale no fo ai fo mai wale fa tino ino la tu nga luenga fa fo mai e ta fi ai le ta wo mai o le ngase i mo to tu po tu sivi mo to fitinga o nei fufuanga uma lava le vanga fa bu fai le tautua wa mafua ona o fai tionga ma fautuanga ale pa ia man malu le tunu pe taila o nei por kalame mafufuanga uma lava ale vaenga fa upufai le tautua e fa lango lava pe a manuia i le isi fainga palota i le tau sanga fou le lua fe lua se fulu maletasi o le susunga il felo tusi ao o le kalesia so fitu tuto tasi le susunga pasta papale i a feta na ia tau ao ina le siaki tupe se la ua feta la o se me alofa le ekalesia mo le malo e feso soani atu ai mo le fa mai o le misela sa no le sunga pasta papali e ui una uate amali atu ma le tunu le nei fa mai ai o le afso soani pe ni jo ngaluenga ma por kalame fa tatia ali tatu malo o le fionga le tai o le tunu le fionga le li pa le mia na ia te ia le nei fo ai ma fa fetia le ekalesia ile nei se le ni uo fo ia fa ali le fionga le tai o le tunu o le a whaunga ina fo i le nei se leni, ai mai se lama le tāpena pena atu, i le puipuinga o lo tātou atunu, i nisi o whaamai o lo lipo tia mai, i nisi o tele o atunu i whafo. O nisi o talamani pāle mene, o se saunoanga na whaalia i le sunga i le sui whaipule,
o vai monga i se sae le fionga sulumana ia tau ili tui vasa la nga ele mata upu o le tuai leo fai unga o le fa masinonga le na matua fa ali ele fa sia o le fionga ele tai o le tunu le fionga ele i pale mia ele fono tanga le pale mene na ia fa sa oina e le sui fai pule le susunga ia sulumana ia ile tuai leo fai unga ale matanga luengo fa masinonga ono lo tali ele pa ia mal malu le tunu ala tu mesina no tu le epa na te leilo lava pe ai sia e tuai ai ona fa tino ma tolo ile tai fia masina o fa tali le mal malu ia tunu io la tu mata upu impa pe fo io la tu fai unga sa no ai tu le epa a justice delay is a justice deny o le umini ta ati o fai unga po se mata upu le atangia ai foi malile fa maoni o nei fai unga na ia fa alia ai foi o na fai se si fainga a to lo le tonu masina ele I fai lava se fai unga ale fa masino ua te tau na fa mavai Bela ai o va ko fa ri ma o fiku van wi va sfunu ia masinga ele tiriva ia I unga al ko kene fa msino lo fianga al fonte lai tu langa na a tonu fo yo le si le me o lo tuai ai o le lava fa msino al capeneta au fi o le pua o masani na ave I fa msino ele ai se li mikio mele o la meton a fai sa ili la meton o le level tu langa fi fia fa msino mo mia fasili mal capeneta ona vatu le fai unga e lango al capeneta ali ele tai o le tunu na paule tali o le nei fa fita uli kau fai sai unga fa maro siai a fai loe silia le kolu masinga ele fai sai le dilivan sai unga as fa msino si lo kapal fa ba mai le se nga so nga sa fa ia I lunga lu fo ma fa lu ai ale fa kali ka la fo fa io la fo al fo la tu langa na no ma ele ko ke fo io pu pa o tu langa ia o le ma fa kia le ku ia la ku mesinga wa fa ele I to e tu lai le fionga ile minister of famsinonga le fionga fa o le sa katupau ai nu ai ua tali e lava le fionga le li pale mia ile fo fa fitauli o le nei mata upu I to tono le matanga luenga o famsinonga o nisi o tatu tala o le fionga ile sui fai pule o sa lenga le fionga o le fitiva ai na fai masui o tamatu ai o le aonga a vele o le latou sa o tau ina le tau sanga le tasi iwa valu se fulu na sauno le sui fai pule e fa ilo le latou fesosoani e ono afeta la sa moa mai le sosio tamatu ai o le aonga o le kolisi o avele ia I latou o le tau sanga tasi iwa valu se fulu o le fesosoani e fai ai mo latou sao e fesosoani atua ia I latou I o ainga sa fia I le fa mai o le misela na fa alia olo o le nei fesosoani sa fa mau popo I tamatu ai o le sosi I o lo alala mapapa au I totonu au se talia ma New Zealand fa pe foi ma sa mo nei o le lato fia so tau au lava I le malo I tu sai ma le mafatia o le tatou atunu sai ai I le vai taimi ia manisi o tatou tala o le wa alo atu le tatou au le aso antai au I le tu la o le lua I le oli o le amataina ai le tamil sanga tai to fitu I Hamilton I talusia le alufai o alo mawhanau si o tatou atunu o le alo atu le aso antai au e tau le taua ia mo se o le tapu inga si o tatou atunu kou da manu o le a whai o toi fo I mo tatou tala manu I te le lava le tapu inga Samoa manu ia fo I le alo atu I le whai ungo le vai aso e ngata I leo tape nanga o le sapati pa ia I le aso sa a o luma nai nei wha soi fo ia ma ia manuia le fionga ya taua lalo vi ta fua ia ma talafou mai lo tatou tunu ia pe ona utou fa fonga tu iai ia ve ai foi le leo e fai ma fonga tau mori o le saufa inga le laulau o le south radio
Samoa USA ia mo le toile nga whaaftai lo fionga taua tu sai foi o le fita mana patia i le ngā luenga i pe ona e tautua i nai lo tātua tunu e ala e le wha le leia o le au nanga le tātua whalewane si o le sifonga le tai fau mo le toile nga whaaftai mani me tele lava le ne yaso e tanane foi o le weekend ia i fuafuanga na whiangai malau fionga ia marpa i o le ainga whaaftai alo whatele atu. E whatalo whātu nisi o le atunu o mafta mai whatalo whātua ia meni pi ilua o le tamaita ia se lau noa ia o tala tawa anu preses whalenga tui la epa e pia fo i ona whaafeilo e atu whatas mai o sala whai o lo mafta mai sala whai fualanga Mincheres o lis laika tala whalama malo so i fua manuia i loto pa ia ma loto mamalu ia malo whaftai tu sai fo i ma saunuanga e pe ona tu ina mai ai o le nā ua tau whaafonga i tala mai lo tātua tunu ia tonu lao o le ai se taimi ia ona moni mai fo le e o so to finangalo pe alama se tātou taimi ia o le atal tātou pese lea a wala foi ia lo tau whaafonga mai ia ona whaawa wina ai leo le tātou por kalami o le sa afel fai oa. Matangi wa pisanga tanu manuia le malanga ua sa osia umana wa e sa ua malie ua maua le laufie wa tele ua matango fie oi samoa e o tele matanana ua o teti e le maa salapa ule matumua ua maua siatai wa bele wa manaya le ai le pale a onga opa ya lima patua onga ai luana ofisa male patu e oi pakamuta e ofisa male mai kona pai ta tayani ole ese mole kolisi mai e gelani oi samoa e otele matanana ua oteti e ile maa salapa ule matumua ua maua siatai wa bele wa manaya le aua whanumera ina numera elima ole numera muamua e sua i lana pea aina sauni ai lana talaina au numera e pa ua bye nai tama e suasua ai ole malama oi samoa e o tele matanana ua o teti e ile maa salapa ule matumua ua maua siatai wa bele wa manaya le oi samoa e o tele matanana ua o teti e ile maa salapa ule matumua ua maua siatai wa bele wa manaya le Mātango fie
whaafianga fo e pe o na moli atu a wala u tofi ta whaafonga mai ni vaenga o le po ma na tātou maafutanga i lunga o le tautua lo whalawane se o whanga tai o fau i le Facebook Live o lo o maua mai fo ia le whaasalalonga e nisi ia i le ape pe o no mātou tautua ina atua i lo tau pa ia malu tau mamalu e mātango fia nei pese a lava le umi te fia tu fua i lunga mo ka fia pe ai se pou vane le whaafonga anga i le mātango fia o le tau fia o nei pese ma malu fati ia a o vi inga foi o le laumua ai e la le mea e tupu ona ua o fati nei o nisi foi o vi inga o le onga kolisi maualunga i a vele o whaanga ina foi e nisi a onga fati mai e la tau pese a foi e pola le matango fio o le mai o vaenga e whae usuai e le e pa urua e lau whaalongo tele ilo e sau whaafonga a veana tatou whaamua e urua i mea le pei foi ona tele mea tau suia e nei ona po nei o mea na whawhatu mai lava i loto ma whatu o e na whaia o me pita sili nan manongi na ilo le whaonga fu e nisi ia e moni a o e fia i lantou ia e mo tangata ua masani ai ia e le ese tāua whina ngalo whatato ese le porokiki o sau ngā skui i whaamsingo ai ua ova e le tols full tausanga e le o le nei le upskillinga po le administration or the justice department boils down to lack of good governance. BSC is that political intervention too much. Yeah. E maali le whaalongo i a whata. Le angai o le whaitau mai lua tolu, wha, lima ono, fitu, walu e o lava le se fulu masina ia o anga o le porkiki ina ia mātango fie fo le whaafonga anga le atunu ona ua i le tuli manu o le lua fesfu tase tupo ili si mea ia a manatu fo i teime o i tua ia e peila ona e amaia tūlanga pangati o lo ia ia le ta inga fo ia o le nae sila fie e foi ona e maia ia vaenga ai whaaftai tele a whata o mea ia e mafua ia ona tauana pipi i mau ia te oere tofi siampini ia e whaaftai mo le finangalo o iso wha mausili pei umalabanga ia i lau poe a vele ia sola malo lo isa ia o le mesili la le ilo atu e pise ina e a onga i puapua e lau poi a vele ia ai whaaftai ia o le ase i whaawawa tupea la ia le tātou por kalami o le saafi o le whai ua le whinangalo fia ui ma nei ai o le saunoanga le paremia e tele whaamasino ai whaingata ona e whaatonu mai le malonga luenga le whaamasino i o le isi le nā vaenga ioi le lai e pise i a tātou liu ma mawhala le tūlanga le wa e whaamanatu mai fia ui ai se a fo ila na le whaatonu na le ma mawhai le whaatonu o le malo ina i vave iai unga ia e tele ale e tele a e pe a o le tala fo i masani ai o pasia fo ia whanonga whapea ma ia saunoanga a wa peia o le ie taatia i malai le ai iai winga umai o tutupu mai le temile nei ai malo le whasoa after you to finangalo
Ia, o le ale tu ia finangalo foi whaasoa mai mea o lo tupu le tātou tunu. Ia se I pa ila vai na ia ngā upu ia pe o na tapena mai ia ile nei aso. Ia a wāle tātou por kalamena o sa afi le whai ua. O le ana ngā upu mua te tau ao na o na manino fo ia ile va ai. Ia o na ngā upu whao ngā so. Ua le ngatai I sao ninga tāua loa e momoli ai upu nei. Ia pe ia u whaatino I talatanoanga whaasamanoa. Ia pe whaatau sua fo ia lai alu I le anganga. Ia o le kiliva ina o winga upu nei. Ia o le ana ngā upu la ua fia watu e whaasoa mai ni finangalo. O le ana ngā upu lea ia po le alo na winga. O lea ua e sua la ula patai. Ia ua e sua foi po ua langa le ula pauta. Ona wau whaalo alonga. Ua e sua la ula patai. O sua foi la ula pauta. Ia ona wau whaalo alonga ma tūranga uma whapena. Se amai I se whinangalo. Po le atonu le vaenga o lo o anga ia. Ia, le ngā upu. Whaatalo whātu le whātasimai o matalasi le ui. Alo lava whaafitai matalasi. Ia, o leise atalanga tātou ngā upu. O le aua mai tauina fo o whaonga aina fo I nisi. O toi ina I lantu tanoanga I nofoanga whaitele. O le matango fia ia. E le ngata fo I leo nisi o talabou. E whapela o leua le ngā upu. O leua e le teu I le pāti te vau. Ua e teu le pāti whataloto. Ua e le teu I le pāti te vau. A lea ua e teu I le pāti whataloto. E se amai e se whinangalo. Po le atonu winga o ia ngā upu. Fui teime whaonga ai. Ia. La tātu la se sia tātou peselea. O na tātou li liu mai lole il whaamaan mala maina. Ia mamanu o tutoina I teimia o le tātou porkalame. Ia o le a whaafonga mai pēr tātou pesele na ia ai o le a ona o lo ia tātou wala au I o lo o to ai tau nuk mai nei te mi ia e whatalo whatua I le o I lunga leina. Tā lofa ia saunoa mai po ai le saunoa ia o la fo I le winga le wala au mai. Hello? Saunoa mai. Hello? O le pāti patalot, o pā ia sa roto ia mai teimi e tangata I mō meo ti bau ia nani mea mata.
e fatali o wa to fatastas e malolosi ona to ai le to ni Carlo fa pele ia poni ta amu foi tulanga fa pena e fata tau mo le mea lesa faia so le talo mua o le ai le talo sili ona tele ma peila o mea na e fa pe ai o le pati fataloto peiwa fa pele ma fa polo wa ave o mai loto le au fai fato anga ina ia awa e foi ma tele e tapu e tai miuma ma fa pele ia ina ia maua tūlanga mua le mele o le talo mua i nā mai taimi. A o le pāti te e vau, a o le pāti e vau, ia o pā maana ma toto e mata amu vau e tau te ai le vau ia i tua. Peila a tau tala i le pāti fataloto. Pei o se mea fo i lea pāti fataloto le tātou wasu. Ai le pā maa te e vau. Pei o se tūlanga vuilele ua o se mea ua ulia ma le mania ma se mea sa fata i loto o tangata ia le ua fata unuina le wha moe le manuia ma le solo le lei ona o le mea sa lato whaia ma le loto ia i wha pele iai ia susani atu nai le alanga upulona lu Malo whaftai. Se wha mole o tangi le saunoa. Hello? O tangi le saunoa. O e langona mai au tangi? Hello? Talo fatangi? ia Ia o le fasili mai o tangi le saunoa. Hello? o langona mai O leo te langona oe au te leo langona, e pe fōringa mai te leo langona. tau le langona Ia, ua toia nai milimita lo ngutu mo le mic vani le whaafonga anga le atunu. Ia, au te le malama la pe aise a. O le fia maa watu po o tangi le vala au mai. Pietali atu i le alanga upuro na lua. I le pāti fataloto. Maa ua le lei, manino lau sosoani mai. Ia, a le a tate ia la ona o lo suafa pe a fai te le langona mai au o le a whaanga solo le porkala me ia ona o wale to e mamau se tini. O le ala so si la fia langa pise i o le alanga upu le wai whaonga mai o le pā maa te e vau ma le pāti fataloto. Ia, atonu ua, manino mai le whaafonga anga le atonu uia le fisoswani fo e sitina lea e pe fōringa mai o tangi tominusi le i lungo le laina ia ai natele o langona ina mai ia lautala noa tu iai ia ai pe fōringa mai ia ona o le alanga upu ai o masane ele atunu o le pāti te vau ma le pāti fataloto ia e pese i o le e se fo il fa le un altina o lo fa pe mai o le pa ma te vau ia ma le pati fataloto ia e matanga o fia fo il fa so ma le so ni mai le tina e pe ia ona ia i le taltonunga e tala lasi lava mata o fi ese le atunu ia ona e pe fallinga mai o lo o a mai le tina i lana fisoasoani mai ma lana faasoa ia tūlanga oni mea toto i tutonu ai pae le ti vau ona ta'u ai lea o le pāti te fataloto ia ai le o manino mai la wa o le tūlanga o lo fia maua po o a winga o le te vau pāti te vau ma le pāti fataloto ia pise li ila o le whaonga mai le tina ia le pā maa
whaonga ele te vau. Ia ai pāti la, ia le whataloto. Ia e pi fōringa la a fōi olo o ia le vaenga leo manatu a waia Samoa malananga nu. Talalasi mai tau fi ese fōi. Ai tā ua le whaasoa le tina ia mai whaaftai atu fōi le sosoani mai. Ia pe a whai te le olangona mai lava ia lau tau mo whai atu. Ia atonu po o se mea ina le device o e whaonga ina ia le o maa walunga ia le volume ia pise i fōringa mai eila o le mafu angale na o le maa wale mai o lo leo ia marangang whaaloalo vane sa mo lo whaafonga mai whaaftai mo le sosoani ma le whaasoa ia o le ua mautu mai fo le sosoani sitina lea ia e to atu pe le pa i o le tātou atunu ona e leo toi mamau ni o tātou teimi. Ia e le ia lau si amatu pese vai ngā o le si whonga le tai a whau. Ia e tosai o le neia fiafi ona o leo mai tau atu toi luas funu mare 5 minute. Ia ona mai alea o la tātou porkalame. Whatato la pauta ma le lapatai. Ua tau lava i o onga o le aise mea misi ai o lapa o le amu ma amu ma fola e whaonga ele ori sanga ma te unga o se maliu e le whaingofie le mawaina malo whaftai lau to wha fata lau sunga le ili champine tu sa i o lo finangalo masalo o tūlanga ia e pe ona le ua maua mai e ftelenga ia fata ia le ua mai o tūlanga i whaaloa longa o le ala e mafua i ona whapena le whainga e toi ina ma au ngāta mafo i ua mawai o aranga upo le atunu ia pi fōringa whapena ua ia le whailai mai e whata ia tūlanga ia pe ona ia iaso ua mamai. Ia ona o tātou ai nā taimi e le aini pusa e te waimaliu. O ta waaita e o ta laititi. Ia i tūlanga o maliu ai teu i lapana o ngā taifale o le au. E o tau le lea o le ainga ma tau le lea whai o le nuu. Ia e matua i ao mai uta le lapa. Ia ona mua le i lalo le tino maliu. Ia manisi tūlanga e ufi ai. Ia ona watu mudu leo lapa. Ia whatoa tu ina tu iei ma parpala. O resi le tūlanga e pisa i o le e mai uma e whata ia vaenga e lua. Ua whaata tau iei le nei upu ua e sua le au la patai. Ia, whapea fo i mara ula pauta. Mātango fia le whasoa. Ia, ona e pei fōringa mai pe o se tala na matu. Ona ua le lama le tātou teimi. Ia, ona mafuanga lea. Ise mana tō le a watu ia se vai ngā le nei. Au nanga i tu sai fo i waranga upo e pe ona talitan noina i nei afiafi. Ia, o tūlanga nai pe ona whaamanino mai e whata. E whata tau i ni taringa malo. Mani whaaloa longa. O upu fo i o launga. E ave ai se winga o se upu whaafetai. O ne whapena le winga o le nganga sa o tātou Samoa. E le ngatala o le nganga whaafetai. Ia ai ave fo i male nganga whaavivi o no le mātango fio se whaatali. Anuanu lama ia le whaafetai fo e se tūla toa. Ua afu ia le whaatau o le a whai masui o le au wala au lia. Ia po o Samoa fo i upo to poto. Ia ona awhea ne lole i upu ia. Ua mātango fia le nei aso i le mātau atu. I lau teu ma lau whaaloalo. O le nei lava ua e sua le au la patai. Ua e langa fo i lau la pauta.
ona o tiunga mau whaalolonga, o lau whaatupu ma lau whaatamali. Ia lele awa, papa le o mātou tumuai. Ia o puna, e fōlinga maila, o le aula patai, o le whaatama soali inga le ainga le tapena ina mai, o mea umalama o le ngātai whale, o au tiunga malie, o au tūlanga lau mei, ia o so se whaiva lavana whaahae mai ai le tai, e o lama ua o lama I whingota, o le aise me toi tu ua, e pisa I o inala, e mafuai, o le a ua la langa mai lapa o le ngātai whale, o ele o mai alani lapa e ai, pe tali eini malo, a o winga maurulunga na e whaatino ai le anganga whaafutai o le ngangana ma upo o le tātou anganu. Ia whapena fo ila I le aula pauta, I la pauta. O mea o le tamau a inga I whaatoanga, I fua whaatoanga ma fua whaele leanga. O lea lava ua langa umamai ilunga. O talo, o taamu, o whai, o ulu pe a whai e whetau ima se fuata. O mea uma whapena, e o I whaanganga, lafu moa, o lafu pua, o lafu povi, o lea ua I uma. Ana kose la pauta, ma le la patai, ua whaatusa le I sa uniuninga o se whainga o se maliu. E whaonga lapa mai le sami, e whaonga ai o le la patai ua uma ma matango fie I le au mainga. Lapa e ufi ai, ia, malo, o le isi le nā whaonga anga o le lapa. Ai mo le alanga upu aia, o le anga o lo la vea le au e le na o le la patai o lo la vea I le tātou alanga upu. O le whainga, o le whaatulangana o le alanga upu. O le wa e sua le ula pauta. Wa e sua fo I le ula patai. Ia po ngā whea lama e mua. O le wa e sua le ula patai. Ia ua langa fo I le ula pauta, po ua sua fo I le ula pauta. O le isi le nā whaonga ina o le lapa ana mua. E ufia I tino e maali liu ona e le aini pusa e whaonga ina e sa moa e tanu I mi ai o la tu tino maliu. Ai pe o le ngā upu aia, e whaatatau I le mātango fio se tapenanga, a wā se taringa malo, e po ni whainga ai. E whaatau la iei, o mea umora ngai tai whale, o lea ua sua mai ilunga. E pe o ia ese, I whaatama soali inga, I whaiva ese o ngai tai whale, na whea ngai ma tangata o le a inga. E o whaila I le aula pauta. Ia, e le mawhai o ngā maingi lapa o langa e le mo ni lapa yuta. E paua atu langa e tā ua ia le upulea lapa iuta I le tonga vau. O ni la au fo I e te tele o naa. A mai tawina au le ato o le akone. Le la au na o le akone. E pipi ia nga ilunga le o ngā la au. O na sawa I le wha solo nga ilalo. E mawhai au na lafi eise si tutonu o lapa na. E pauna o tūranga e ono whaai tā uai ma mau ai le upule o le lapa I uta I le tonga mau. O ni la au e te tele whapenani o na. Ai pi whaatatau I e to ina whainga upu. Ia I mea uma o ngātai whale ma whaatoanga e le tua mau. Ia ua mai uma ilunga. Ona o le tūlanga tali malo. Ia ma le whaaloalo. Ona tātou aranga upu mua le nā. Ana kose o lapa o amu o le sami, lapa uta o mea aina o le lau ele. Ia, e laua e maua mai ana lisi maenga lea whaaftai. Le anga e pe o inae whaatatau I eila ngā upu, o mea ai o le ngā tei whale, e pe o tā ua o lapa, ma mea ai o le tua vau, ma le lau ele. Ia, e whaatatau I lapa na, o upu ana whau e toi ina, e mo moli le nganga whaaftai, ona ua whau ma soloi tāu mawha o se whaatasinga whoi. Po se wha moe ua mai ona whai. Ia, e ono I se sao whai o tūranga nai mo moli ai. O alama ni whaatasinga lea tunu. O le, e pe o le wingo le ngā upu, o le nganga whaaftai, ma le nganga whaavivi. Ona o le tamau a inga o le wha moe o le aso. Ia, mana tato ana ngā upu muri la. O le pāti te vau, ma le pāti whataloto.
E pe lena maua mai stina lea o lau tau mate i lon si ufafonga o tangi. Ia, ona ele o langona le mai le tina lau tau mawhai atu. Ia, o leo te maua le atu lo si ufafonga tangi. Ia, e pangalea o tau mawhai atu e sufi mai lo suafa ia e pe te leo langona le mai au. Nā pe e whapena ese manatu. Ia, masalo o i lalo le vauli mua pe leo langona le mai e lau tau mawhai atu. Au le ne pipi i le leilo. Le maiki i lo ngutu vane le whaafonga anga. O le motua i leo telea. O tūlanga le pāti te vau ma le pāti whataloto. O ana mua. E whapea sa whao ngāti le lauti. E whai ei ti o le atunu. E tunu ai ala tu ti. E iei fo inisi suafa maurulunga o le atunu. Ia o suafa tau tupu. E whae tete fo ila le ngutu marangangana e so ona o iai. Ia ona o ele o se taimile nei e te tauai ona wha maana malama le tūlanga. Ai a manatua i tūlanga e pe ona Yesu wafa. E mafua maila e le tūlanga lea. Ona sa wha o ngā e sa mua na mua. Le lauti lauti vau. E whai eia la tuti. E oe. O le tūlanga la sa e sa mua na mua. E ese le pāti. A wā a whai se tonga ati. Ia ona tau lea o le pāti. Ia pe whai fo se tonga aute. E tau o le pā aute. Ia pe to tō fo ini tangi. E tau a whapena o le pā. Ona e wha alaina le lei. Ia ona iei leo le upu le nai o le pā aute o le pā tangi. E o fo ila le ti. Sa whai ei pā. E le ngatala. O le pā ti. E whaisi mau ese ma tūlanga e no nofo ai tangata. Ia a o le pāti foi e to toi au tawhane o me no nofo ai tangata. E whaalata ane la i tua whale tonu au a inga. E whaapele tala i asoana mua. O le pāti te wau. O le pāti le na e masani o na whao ngai a inga. Ona e whaisi te e lai titi i uta ma i le mau le me e whai ai. E le whapea e pe ona tau mawhai mai iliti nā lea e pe wa lua ai i ngoa e amwe i le anga upu. E le pe whao ngā mai o le pā maa te e vau ma le pāti whataloto. Ai o le anga upu a ia Samoa o pāti uma e lua. E se le pāti e te e vau. E se le pāti whataloto. O le sa whai tonu nā ma le whaatūlanga nā tonu nā o le anga upu na tunu. E le whape pā maa lisi vaenga. Ai pāti lisi vaenga. Ai o tūlanga la. E pi e alana ona o me whao ngā mamau. E mamau ia se mei ai. E whao ngā so. E pe ia o le upu le nā e taula lanta iai. Mua i toli mai le uru tau mamau. Wha pele uru iai tawhitawha o le whale le mai loa tūlanga o me tutupu i malo o whenga solo ai. Ia. E wha pena fo ila le winga i le te vau. I le pāti te vau. O pāti e māsani o na whao ngā mai. E le ngata la o le whai o tī tau mawha le tunu i o na po umawai. A soana mua. Ai whao ngā fo i mea whai e le nuu. Pe a o ina tau fia le a fio anga. O le pāti whataloto. O le pāti le nā e wha moe na o le saoa o le ainga e whao ngā ina. Mō mela o le fio anga e tani mano ai. A o la ina tupu ni wha labe. O le ai tutupu wha fuose i tutu wha fuose i malo. Ona le tau turi mamau le o le o tangatanga i le pāti te wā. Ona e whesi mamau. Ai sa sala mai lo le pāti whataloto. O lo ne winga o le whataloto. E pe ia o me lata mai a tātou. E pe e whaati tau fo i o tātou loto. E tau tanangi e so o i porkalame fo i o le whionga le whaatonu. O me i tu tonu ia i tātou. Whapenala o se me lata mai. Ia a ua whawhatu ia iau ngā tamai o na pō umamai. Upo le tunu.
Ia a whai la upu whaafetai mala unga whaafetai o le anganga whaangai e tia mai māuarunga ai le loto whaafetai ia ma tūlanga o whaarolonga ia o le nei aua wa e le teu le pāti te vau ia wa e teu le pāti whataloto ia ona o lo manatu le tātou maftanga ma le so le tātou filo inga ua i loa le leie e mālo le aua wa mai mea whaperepele a le matai o le ainga e tali ai lātou a ua le tau tuli ina o mamau ia ona e fia nati ia ngā sesenga mga o ngā le ainga ona o le ua mālo tia le mauta tūlangana ia ai ana kose pāti te vao o le tō lea e whai ei masano o le ti le e whai ei fofo ona o le whaonga ina e ngofo a wha o le ti le e whai ei fofo ona o le whaonga ina e ngofo ma whaonga ina ai mea tau mawha masalo e whaonga ina e fofo ma whaonga ina me tau mawha o le pā lau talo e toto i luma o le whale malo whaftai mātango fia whinangalo ia pese i ona o le tātou teimi ia ua mawe o le nau whaanatinati atua i se whaamara mala manga vai ele ale si ufonga o le tai hawhau ona o le tū whaaloalo i le tani ngā malo ua le tuli ale mamau a le ua whati mai le pāti whataloto e whaapele mō le matai o le ainga ini mea whaafose i ale nu a le ua mai whai le tani malo ona o wingana e o whaamau mau ngā matala tu talinga matala tu ungutu mai ana mua o le ti lea sa whaonga e sa e le whapewa ko a ingu ki ka koa kungu inga uka ungu mai lau ki ma kofia paralang le o le tātou ti lea o le mafua anga fo le na o le whaingoa o le la au o le ti ona sa whaonga e whai ei ti le atunu ia o le tūlanga lanina o le anganga whaafetai ma le anganga vivi iae ma le anganga whaavivi o se au malanga ua mali lio o la tūloto ia i le tali malo ma le whaaloalo se ainga po se afio anga fo le nalai mafua i upuna o le anganga whaafetai ia onga o lau whaaloalo o mau lunga le lava ua e tali i le pāti whataloto au e le tali mātou i le pāti te mau ia e tutusa le leia ma le aranga upuna na mua atu ua e sua le ula patai le foi ua e wha e maia ia le ula pauta ia o na o lau teu whaatupu ma lau wa ai le nei malanga tūlanga lana e whaingo fia ia tūlanga foi o le ae whaanga solo atu alanga upu e momoli e le anganga whaafetai momoli e le anganga vivi ia e le whape o se whavivi o se kauwhase ai o tūlanga ana ona o le loto ua whaamoli eina o le anganga ua tumu i le loto marie ia ona momoli lore i upu mātango fiena le lama ua e le langa ia au lapa o le atunu ua e sua la ula pakai sua fo i la ula pauka ka luailo mangaku i le soa mana kako mafkanga ua e le teu lava le pāti te vao ia ua e teu le pāti whataloto ia e pise i o le winga le na o tele i e matango fia fo i le winga le na mai i le tina ia tangi ia e whaapea o le pāti le na i uta e te e le mau ia ona o le tila o se la au le titi e pi fōlinga e whengatai una lango ina o le manatu lea ai la se vangana o se pāma ia ona whetau le iai ai awa pēna o le wha moe o le pāti e te e ai le bau ia ona tau iai leo se langona wha pēna ai mō le Suasua mai le nei vaenga o le tātou porkalame e mo le atuela ngang whaaftai ma lo le whaasoa ma lo le lango mai le tātou porkalame
fata ese le lasi o le whaafefete ulu ma le vivi inga o le ngangana. Moni lele, ia o kaua kula koa o le akongo o mautou upo ri fata. O le winga nao tātou. A misa tula fale. E pi tele a tonu na ye fo se sao na itamari i le fatuina o upu ma le ngangana ana tātou atunu. Ai pise i o le tele a i le maitau atu. Ia e whaapea mai, e whau malo atu la whale ma whai launga. O upu nei na whau ona o la toi tau te tala. E le launga ni tamari, e launga ia whale uporu. E pe voi lao na i eil whaasoa ina o tau mawha. E ta ale e le sami wa uma o na aisa. E whapena voi le manu o le vao e ta ele tua sivi. Ia ua uma na whainati. E pe o upu na ai e umalana whainati. Whainga ke kula whale. Mātango fie whapena ia tātou whaasamoa mo le tātou ngangana mo le toile ngang whaaftai māloto. Ia whaaftai le whasoani mai. Ia ai aue ke pisa kere le whaafefeke. Leanga o kaua la usiampingi whaia upunga. Ai whaaftai mo le finangalo. Ana kose whaaftai la futalenga wa e tali o mātou manatu sa whaasoa e pāti taulot. Fataloto. Ana pāti fataloto e ulama ina po ule taimi ai ua whaamara malama ina mai ona o le fia maua ele au whaafonga. Sei au le porkalame e whaaftai lava. Malo whaaftai tele a ana e tusai o lo finangalo whaasoa mai. E whaamalulua tu fol tinana mala au mai. Ona o le whaale tono o le tāwhiso ta inga. Ia ai ua alu lava le taimi a le nei e tau mawhai atu ia le leise tātana noanga. Ia e pita iana o le nai te whai mai e le langona. Ia pise iwa whaai wai whapena. A o le nganga whaaftai lau whaasoa ma lau whasoani mai. Ma ua lunga o sila fia le tua le nganga whaaftai mo le tua le nganga whaamalo. Ia a o se whaaftai tele e tusai o lau tau mawhai mai. Ia ai sa moai la tunu pele. E fia pese pe a walo topa ia. Ia au no temi whaatapula aina ma whaatula whanoina. Ia a le Facebook. Ia o le mafuanga lea o iele manatu. Ia a o le a whia i whanua la mātou whaulonga o sa mātou wa aile nei po. Mātou te whaamalulu atu. Pea whai o ane tūlanga i lautou whaafonga anga. Se pasele manga. Ia la whia i whonga wa a tele sa mātou whaale tonu. A whai o le tau la ulu sa whaafonga mai sa mātou vai. Ia iele manatu. Tō lava manuia o le atua. Ia te talo pe iai. Ina ia wha au penga ina ai mātou a wālu pa ia o le atunu o whaafonga. Le atunu tofi o le au mamala. Ia i le whaasounga o au ma le atu folasa. Ai wha malulu atu i tūlanga wha pēnā. Awa ni popona le toa. Pe vāre fonga awa ai lutu tō wha ma lutu wha au tautanga. Isa a leo o le ni o unanga. A o le ni pō. Ia. O au tō o ona neo so e fuaina Setu Suasua whatasi ai. Mana tātou insinia o whionga le whaatonu. Sunga la o au. Tuila e pasoa. Tai soa. Mā te whaatou wha atu. So i fuaia manuia tele le weekend. E tanane o le nei pō i mārolonga. So i fuaia.